fakamaau, ka ko e fefine naʻe ui ko e fefine ʻo Southern Cross. Fakatapu ki he fahu, ko e fakatapu ki he fāmili, nau tengihia, mole ko eni ʻa Sīsū. Fakatapu ki he kimoutolu kotoa, ki he kaungā Kalisitiane ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni. Tuku pē muʻa, Simione, ke ke toka pē ʻi he fakaʻamu ki he fahu. Ka fai ai ha naʻunaʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka tau ʻoange pē ko ʻetau fakalataha ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke hangē ko e pile misa kulu. Haʻu e pātele ʻo ʻeke mai kiate au, pātele tali ai. Naʻa ke ʻilo e tokotaha naʻe pekia. Talaange, ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo e tokotaha naʻe pekia, ka naʻe kole mai e fāmili ko e lava ʻo fai e misa kulu. Hangē pē ko e ouau lotu ʻo e efiafi ko eni. Ko e fakaʻamu pē ke fakakakato e fatongia ʻa e Chapel Tonga, fakafofongaʻi atu ʻa Pātele Siale mo Pātele Hita. ʻA e anga ʻetau fai fononga ʻa e tui, mo ʻetau ʻulungaanga fakafonua ʻa e Tonga. Fakaʻamu pē ʻa e efiafi ko eni ke fakakaukau lelei kitautolu mo ʻetau tuʻa melie ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pongipongi leva ko e kātoanga kakato ia ʻa e siasi, ʻo fakakau leva ko e mo ʻEukalisi. Ka tau tomuʻa hanga atu muʻa ki he ʻOtua, kolea ʻene fakamolemole. Tonga ke tau tuʻa mo tau, ʻo hiki, ʻo momoi feilaulau ʻamanaki, tau ō mai. Folofola, tohi ʻa ʻAisea. Pea ʻi he moʻunga ko eni, ʻe fai ʻe Sihova Sāpaoti ki he ngaahi kakai kotoa pē ha kātoanga meʻalolo, ha kātoanga uaine kuo fisi, ʻani meʻalolo kuo loloʻi ʻaki ʻa e ngako ʻo e hui, ʻani uaine kuo fisi ʻo sivi ke masivi. Pea ʻi he moʻunga ko eni te ne folofua ʻa e mata ki ʻolunga ʻo e pūlou, ʻoku pulonga ʻaki ʻa e ngaahi kakai mo e ʻufiʻufi kuo fofola ʻi he ngaahi puleʻanga. Te ne folofua ʻa mate ʻo taʻengata. Pea ko ʻAtonai Sihova te ne holoholo ʻa e loʻimata mei he mata fua pē. Pea te ne ʻave ʻa e manukiaʻanga ʻo hono kakai mei he funga ʻo māmani, funga ʻo māmani kotoa, he kuo folofola ki ai ʻa Sihova. Pea ʻi he taimi ko ia ʻe lau ʻo pehē, Vakai, ko hotau ʻOtua eni, ʻa ia naʻa tau tatali ki ai, te ne fakamoʻui kitautolu. Ko Sihova eni naʻa tau tatali ki ai, tau tomeʻe ʻo fiefia ʻi he fakamoʻui ʻoku ne fai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. ʻOku fieinua hoku laumālie kiate koe, ʻe ʻEiki ko hoku ʻOtua. ʻOku fieinua hoku laumālie kiate koe, ʻe ʻEiki ko hoku ʻE ʻEiki, ko koe ia hoku ʻOtua. ʻOku hoholi atu hoku laumālie kiate koe. Ko koe ia ʻoku fieinua ki ai hoto laumālie. ʻOku fakaongo atu hoto sino kiate koe, ʻo hangē ko ha kelekele pakukamo hala he vai. ʻOku fieinua hoku laumālie kiate koe. Ko hoku ʻOtua. Ko ia ʻoku te sio fakamamaʻu atu ki ha potu tapu, ke mamata ho mālohi mo ho kolōlia. He ko ho ʻofa ʻoku lelei ange ia ʻi he moʻui. ʻE lea ʻaki ʻe hoku ongo loungutu ho vīkia. ʻOku fieinua hoku lau Tokateu ʻa e ongoongolelei. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ke hangē ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Luke. Luke ko hono 23 ʻo e vahe. Pea aʻu nai ki he hoʻatāmālie, naʻe fakafokifā kuo tō ha fuʻu fakapoʻuli he funga ʻo e fonua. Pea aʻu ki he 3 efiafi, naʻe mahae e puipui ʻo e temipale mei ʻolunga ʻo aʻu ki lalo. Pea toki kaila leʻo lahi ʻa Sēsū, ʻE Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku laumālie ki ho ʻaofinima. Pea hili pē ʻene lea, pea pekia leva ʻa Sēsū. Pea sio ki ai e kau ʻōfisa Loma, naʻa nau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻa ne pehē leva, Tā ko e moʻoni ko e tangata lelei ʻa Sēsū. Naʻe tokolahi e kakai naʻe tutuʻu ai ʻo mamata ki he meʻa fakalilifu naʻe hoko. Pea hili ia pea nau foki ʻo siʻi fatafata kotoa ki honau ngaahi ʻapi. Ka naʻe mamata atu mei he mamaʻo ʻa e ngaahi maheni ʻo Sēsū, ʻo kau ai mo e kau fefine naʻe muimui mai ʻiate ia mei Kāleli. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Mou meʻa muʻa ki lalo. Puipui ange pē he kau hūfanga ʻi he tala fakatapu ʻi he kamataʻanga. Tō pē ʻa e fatongia hangē pē naʻa ku fakataukei ki ai he kamataʻanga. Ko e fatongia pē ʻa e fakapātele, fakakakato ʻa e fatongia faka-chaplain ʻa Pātele Siale kae ʻumaʻā Pātele ʻIta. Fakatulou atu pē tamasiʻi Simione. Naʻa pango pē hangē ʻoku ʻikai ke ta maheni. Ka ko e taimi kotoa pē te tau talanoa ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e taimi te ta ʻilo ai hota fāmili. He ko e taimi kotoa pē ʻe papitaiso ai kitautolu, ʻoku ʻikai ke lau kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku lau lava ʻa e ʻOtua. He ʻoku fakaʻilongaʻi ʻa e kakai kotoa pē ko ʻene kakai. Pea ʻoku totonu ke tau maheni, pea tau lau kāinga, pea lau fāmili, he ʻoku tau taha pē ʻi he ʻEiki. Naʻe ui au ʻo mavahe atu mei Tonga, ngāue he kiʻi motu ʻoku ui ko Niuē, ʻi he taʻu ʻe nima. ʻI heʻeku foki atu he taʻu kuo ʻosi, naʻa ku fakatokangaʻi ʻa e lahi ʻa e ngaahi liliu kehekehe ʻo e fonua. Naʻa ku lele atu ai ke fai e putu ʻe taha hoku fāmili. Pea u talaange ki he fāmili, hā kuo lanu vāleti ʻa e teuteu homou ʻapi. Talamai he fāmili, Pātele, ko e lanu ʻo e mamahi. ʻOku ou talaange, siʻoku kāinga, ko e ʻalu pē ʻa e taimi, mo ʻetau hangē ʻoku kiʻi lahilahi ange hotau konga ki he ngeli, hūfanga he fakatapu, tau sio pē ki he meʻa pea tau faʻifaʻitaki. Ka ʻikai ke tau fai e meʻa ʻoku tau ʻilo. Ko e ʻuhinga e lanu vāleti he Siasi Katolika, ko e lanu ʻo e kole ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua, he ko e halanga pē ke māʻoniʻoni ʻa e tangata, ko ʻene kole ʻa e fai meesi ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻa e tohi ko ia ʻa e kakai Hepelū, nofo ai ʻenau fakakaukau ʻoku ui he fakapapālangi ko e Day of Atonement. Ko e ʻaho ia ʻoku hanga he kakai Siu hili e kātoanga e Pāsova, pea ʻave leva e taʻataʻa pe ko e toʻo ʻa e toto ʻa e lami, Pea ʻai leva ʻi ʻolunga he puha fuakava, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ongo selafimi ko ē ʻi ʻolunga, ʻo pehē ni, mau kole atu ʻa ʻOtua fakamolemole ki hoʻo kakai. Pea pehē ni leva e tala ʻa e kakai Hepelū, te mau nofo pē he naʻe tā tuʻo taha ʻi he moʻunga ko Kalevale, ʻa e pekia homau ʻEiki kae fakamoʻui kimautolu. He ʻikai toe fai hano fakapoongi ha lami, he kuo fakatauʻatāinaʻi kimautolu ʻi Kalevale. Ka ko e tala ia kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ʻa e siasi. Kiate au, ʻoku toʻo e lanu ko ia mei he Kosipeli ʻa Luke vahe 16 veesi 19 ʻo pehē ni. Ko e tala ʻe Luke, ko e teunga ʻa e tangata tuʻumālie, naʻe kai fakaafe maʻu pē, naʻe teunga līneni, ko e līneni, ko e teunga ʻa e kakai ʻoku naʻe tuʻumālie, ka naʻe lanu vāleti. Kiate au ko hono ʻuhinga, ko e lanu fakatuʻumālie ʻo e siasi. Ko e taimi kotoa pē ʻa e toe faʻahitaʻu ʻa e siasi ko e lanu vāleti, ko hono ʻuhinga ko e kole ʻa e siasi, kāinga, ke tau fakatomala mo teuteu fakalaumālie, ke tau tuʻumālie fakalaumālie, ʻo hangē ko e taimi ko eni. Ko e taimi ko ia ʻa ʻAtevetu, ke tau tuʻumālie fakalaumālie. He ko e taimi ʻe hoko mai ai ʻa e ʻaho ʻo e Kilisimasi, ʻe fele ʻa e ngaahi meʻa fakamāmani, pea te ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi kitautolu. ʻE fele ʻa e konā, ʻe fele ʻa e ngaahi meʻa kehekehe, ka ko nautolu ko ē siʻisiʻi ʻenau moʻui fakalaumālie, ʻe fele ʻa e kē, ʻe fele ʻa e palopalema. Ka ko e taimi ʻoku ui kitautolu ke fakatuʻumālie. Ko e talanoa ko ia ki he ʻāpō, ko e anga ia hotau fonua, naʻe ʻuhinga ʻo e ʻāpō, ko e ʻave sino ʻa e pekia ki ʻapi, ko hotau faingamālie fakaʻosi pea mo e pekia. Pea fai ai e tau fetuku atu ʻa e ngaahi siasi, ʻo fai e lotu hūfaki ʻi ʻapi. Ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea fai ai e hiva mo e vanavanaiki. Ka naʻa aʻu mai ki he kuonga e fai fononga ʻa e siasi, ʻalu atu e kau pātele ia ʻo fai misa ʻi ʻapi. ʻAho ni kuo tuʻutuʻuni e katinali, toʻo e misa mei ʻapi, he ko ʻetau hanga ʻo tāpalasia, pe ngaohikovia ʻo ʻetau tefitoʻi tui. Ka naʻe ʻuhinga ʻo e ʻāpō, ko hotau faingamālie, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa foki ki ai, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai foki ki he kamata, ko e lanu ʻuliʻuli ʻiate au, ko e lanu lelei ʻa e Tonga ʻoku ne talaki, ʻa ʻetau nofo ʻi he fakapōpōʻuli ʻo e mamahi, mo e tengihia ʻi he ʻikai fie māvae. Ko e nāunau ia hotau teunga, hotau Tonga. Pea ʻai ki ai mo hotau taʻovala. Ke mahino ʻa ʻetau fakaʻapaʻapa ki he pekia. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai e talanoa ko ia, fekauʻaki mo e folofola ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Ko e tohi ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea vahe 25. Ka ko e vahe 24 ki he vahe 27, ʻoku ʻiloa ia ʻiate kinautolu ʻoku nau ako e Tohi Tapu, ko e tala ʻe ʻAisea ʻe hoko mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko e vahe 24 ʻoku pehē ni, ko e tala ʻe ʻAisea ki ʻIsileli, ko ʻenau lolotonga nofo pōpula eni ʻi Pāpilone, talaange, ʻE ʻIsileli, he ʻikai te mou toe inu ha uaine. He ko e uaine ki he kakai ʻIsileli, ko e hangē ha meʻa ʻoku ne fakafiefiaʻi kinautolu. Pea he ʻikai toe fua ʻa e ʻōlive, ko hono ʻuhinga, he ʻikai toe ola lelei ʻa e ngāue. Ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ni, he hoko mai ʻa e fakatamaki ko e fekauʻi pē ʻe he ʻOtua, he kuo ofi ʻa hono fakamāuʻi e haʻa tangata. Ka ko e tala fakaʻamanaki naʻe fai ʻe ʻAisea ʻi he Fakasīosinga vahe 24 ʻo pehē ni, ka ʻoku fanongo ki he hiva mei hahake, pea mo e hiva mei hihifo, ke fakavīkiviki ki he ʻOtua. Pea naʻa ne fanongo ki he tapa ʻo māmani, ʻo nau hiva ke kalanga ʻa e langilangi ʻa e ʻOtua. Neongo ʻetau nofo he poʻuli lōlō ʻo e mamahi, ka ʻoku ʻi ai e vanavanaiki ʻo e leʻo ʻo e ʻamanaki lelei. ʻA e talanoa fakatuʻamelie ʻa hotau ʻOtua. Pea tala leva ia he vahe 25, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakatahatahaʻi kitautolu ki Saione. ʻE fakatahatahaʻi kitautolu ki ʻIsileli. Ka ʻoku ou manatu ai heʻeku ngāue ʻi Nuʻusila. ʻOku ou lue maʻu pē ʻo fai fakamālohisino. Fetaulaki mo e kiʻi kulupu e fānau. Talamai ʻe he fānau, ʻE tamaioʻeiki, mai mo ha miniti ʻe 5 ke tau talanoa. Talaange ko e miniti ʻe 5 talanoa hā? Talamai, tau talanoa ki he Tohi Tapu. ʻOku ou fiefia, sio ki he fānau ko eni, ke nau talanoa he Tohi Tapu. Pea ʻalu ʻenau talanoa, talamai, ʻe sio ki he ngaahi fakatamaki ʻoku hoko ʻi māmani ko eni. Ko e tō e lōmaki, ʻoku tāfea ngaahi fetuʻu, tō pea mo e mofuike. Kuo ofi mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Kae lau talanga na tupu. Ha meʻa leva ʻe hoko, tala mai e fānau, e fānau ko eni, te tau hola ki ʻIsileli. Ko e tala foki ʻa ʻAisea pea tangi. Te tau ki ʻIsileli ʻo hā? Tau ō ki Saione. Ko e talanga na tau, mou ʻosi ʻalu ki ʻIsileli. ʻO mou ʻosi sio he toenga ʻa Saione fuʻu holisi maka ko eni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau toe ō ki ʻIsileli, ko e te talanoa e palōfita, ko hēvani ia. Ko e puleʻanga foʻou ia, ʻe hāʻele mai e ʻEiki ke teuteu pea ʻave ʻa e kakai, ʻoku feʻunga mo ʻene kakai. ʻA kitautolu, ʻoku tau moʻui ʻaki ʻa ʻene folofola. ʻIkai nai ko e talanoa ia ʻaho ni. Pea pehē ni leva e fakaafe kātoanga ʻoku fai ʻe ʻAisea. Mou ōmi ki he funga moʻunga. Moʻunga te ke fetaulaki ai mo ho ʻOtua. Pea ko e moʻunga ʻe fai e tala kātoanga. He ko e meʻakai ʻoku ne hanga fakatahatahaʻi ai kitautolu. Pea pehē ni leva hangē ko e talanoa e tohi Fakahā. Ko e meʻa pē ʻe ua ʻe fai ʻi hēvani, ko e hiva pē, pea mo e kai kātoanga. Ko e meʻa te ta maheni ai. Ko e meʻa te ta fetaulaki ai mo hota ʻEiki. Ka ko e tala ia e ʻaho ko eni e kāinga. Uki mai ki he funga moʻunga ko eni. ʻI heʻene fakaʻosinga, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo holoholoʻi ʻa e loʻimata ʻoku mamahi. Pea ne hanga ʻo fakanonga e loto ko ia ʻoku ʻikai ke fie māvae. He ko hono ʻuhinga ʻoku taha pē, tala mai he palōfita ko ʻAisea, he kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo folofua ʻa mate. Kuo ikunaʻi ʻe he ʻOtua ʻa mate. Naʻe ʻuhinga ia ki he kosipeli ʻaho ni, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ikunaʻi ʻa mate, hono tuku hono ʻAlo tofu pē taha. Ke fakamahino kiate kitaua, ʻoku ʻikai ko e ʻosi eni. Ko ʻeta fai fononga he māmani ko eni, he ko e talanoa ko ē ʻaho ni, ʻAisea vahe 25, ʻoku felāveʻi ia mo e tohi ʻa Paula ki he ʻuluaki Kolinitō vahe 19. Te u lau atu ʻa e konga ko ia. Ka neongo ia, ko pule fakaʻilonga kau talanoa atu pē he konga. Talanoa ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Ko e sino ni, ko e sino ʻe ʻauʻauha. He ko e nofo pē he māmani, ko e hihiki tēniti. Ka ʻoku tau teuteu tautolu ʻa e sino ʻe taha. Ke hāʻele mai ʻa e ʻOtua, ke ʻave ʻa e sino ko ia ko hotau laumālie, ki he puleʻanga ʻoʻona. Ko ʻetau nofo ko eni, ko e hangē ko e talanoa, ko e hikihiki tēniti pē. Ka ko e ʻuhinga, ko e nofo sio fakamamaʻu ʻa e tangata mei he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie, ʻi ai e ʻaho ʻe taha te tau fetaulaki he ʻapi ko hēvani. Ko e talanoa fungani ia maʻa kitautolu he folofola ʻaho ko eni. Pea mo e talanoa he kosipeli. Ko e konga fakaʻosi pē te u vahevahe ki ai. Ko e kosipeli ʻa Luke ʻoku ne talanoa, ko e tolu ʻo e houa. Ka ʻoku ʻiloa ʻaupito he ako ki he kakai Siu he taimi naʻe kei tuʻu e temipale, naʻe tuʻo tolu ʻa e lotu naʻe fai he temipale. Naʻe fai ʻa e lotu ʻi he 9 pongipongi, 12 hoʻatā, pea mo e 3 efiafi. Ko e taimi naʻe fai ai e lotu, ʻiloa ia he kosipeli ʻa Sione ʻoku nau lau houa e kakai Siu ʻo pehē ni. Ko e 6 pongipongi, te ke lau mei ai e taha. Ko e ʻaho ia, ko e kamata ia, ko e vaeuaʻanga ia ʻaho ʻe taha. Ko e ʻuhinga ko ʻene aʻu ko ē ki he 5 efiafi, teuteu leva lau 6 efiafi, ko e kamata ia ʻo e ʻaho ia, ʻaho ʻe hoko. Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai, ʻoku pehē ni hono talanoa ʻa Sione, ko hono ono e houa. Ko hono hiva e houa. Naʻe pekia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e talanoa ko eni, he ko e taimi ia, ko e lotu efiafi ʻo e kakai Siu, naʻe fai he taimi ko ia. ʻA ia ʻoku tala ʻe Luke, ko e taimi ia naʻe pekia ai e ʻEiki. Ko e taimi ia naʻe fai hono tāmateʻi e fanga lami he taimi kotoa pē ʻa e kātoanga e kakai Siu. Ko e taimi ia naʻa nau lau mahuʻinga ai, te nau fakafetaulaki ki honau ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia e talanoa e ʻaho ni. Ko e pekia e ʻEiki ʻi ha taimi, ke fakamahino, hangē ko e lau e folofola ʻuluaki, kuo folofua ʻe he ʻOtua ʻa mate. Pea ko ʻene hanga, ʻoku ui te ne hanga fulihi, ko e fofonga ia kitautolu. He ko e fakakaukau e kakai Siu, kia Sēsū, te ne haʻu ʻo fokotuʻu hono puleʻanga, pea tau moʻui taʻengata. ʻA ia ʻoku hangē ko e ʻaho ʻamanaki ʻa tautolu, ko mate, Ko e hala ia te tau fetaulaki. Ko hono ʻuhinga, he ko e kātoanga e Pāsova, naʻe ui hono lea ko e Paskou, ʻi he lea faka-Hepelū. Ke puna fakalaka ʻa mate mei hoku fale, ʻo ne hanga ʻo veuki e haʻa ʻIsipite. Pea nau fakakaukau, ko e ʻuhinga hāʻele mai e ʻEiki, heʻikai toe mate ʻa e tangata. Ka ko e talanoa ia ki he hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki ki māmani. Kau fiemaʻu ke tau mahino kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ʻene hāʻele ʻanga ʻuluaki mai ʻa e ʻEiki ki māmani, ke ne ʻomai kia tautolu ʻa e tuʻamelie, neongo e mamahi ʻa mate. Ka ko mate, ko e hala pē te tau fetaulaki mo e ʻOtua. Fakatauange mo e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Hangē pē ko ia ko e tala kau halaʻuta. Ko e lotu, ke fakaʻolunga pē ʻa e tangata ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea fai mei ai hotau fakatuʻamelie. Pea fai mei ai hotau, ʻe tautolu ʻetau kei moʻui, ʻetau hūfaki ki henautolu ʻoku pekia. Mo e fakatuʻamelie, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha te tau fetaulaki ki he puleʻanga ko hēvani. Fakatauange mo e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fai ai ke tau ʻapo he efiafi ko eni. Pea fai ai ʻetau fakatuʻamelie. Ka tuku pē muʻa ke ʻai ʻeta talanoa tuʻa ko eni. ʻE hiki mai ko eni ki ʻAositelēlia, naʻa ku tanu e putu, ko e putu e kau meʻa ʻĪtali. Naʻa nau hiki mai ki Pelomoa, ko ʻenau talanoa ki he 1930 tupu. Ko ʻenau haʻu ʻo fokotuʻu ʻenau pisinisi. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko eni kāingalotu, naʻa ku feinga ke u ako, ke u ʻilo e anga faka-ʻĪtali. Taimi naʻa mau misa ai, ʻikai ke ʻilo e fāmili e fetaliaki ʻa e misa. He ʻuhinga pē naʻe fai ʻaki pē lotu ʻa e finemotuʻa ko eni, naʻe sai ʻaupito pē ʻene lotu. Ka ko e talanoa ʻoku nau tuʻumālie. Ka ʻoku ou sio ki he putu, hangē eni ha putu ha kau meʻa ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa. Ka ko e ʻuhinga ko ē kiate au, ko e taimi naʻa ku lau ai, ʻoku pehē ni leva e fakakaukau e kau ʻĪtali. Ko e putu, ko e siʻisiʻi ange e kavenga, ko e sai taha ia. Pau pehē ni, pea hangē mai ke pehē mo kitautolu ʻa e Tonga. He ko ʻaneafi, taimi naʻe fai ai e putu, ko e tuʻu pē kaungāʻapi, ʻai ha kiʻi teunga ʻuli mo e tauvala, ko e ō atu ki ʻapi, ka ha meʻa ʻe fai, ko e hiko pē e veve mo fakamaʻa e ʻapi, teuteu ki he putu. Ka ko e ʻaho ni, ko ʻetau lele atu ki he putu, ʻe sio mai leva e fāmili e kakai pehē ni, naʻa ha mou meʻa naʻa mou lele mai mo ia ki he putu. Pea kau pē mo e kau pātele ai, ke u talanoa ki he moʻoni. ʻOku nau ʻosi ʻilo pē, ʻoku ʻikai ha meʻa ko e misa ʻapō, ʻosi tala ʻi Tonga. Ka ʻoku ʻalu pē kau pātele ni, ʻalu kakai niʻihi, ʻo fakatau ʻa pātele, totongi ʻa pātele, ke ʻalu ʻo fai pē misa ʻenau ʻapi, kei fai hala pē ʻa pātele. Ko hono ʻuhinga, kuo hoko ʻetau misa ko e hangē ha pisinisi he ʻaho ni. Ka kuo ʻosi ʻilo lelei pē, ko ʻetau ō pē ʻo ʻavange, pātele, kole muʻa ha misa, he ko ʻetau founga ia. Ka ko e ʻaho ni ʻeku talanoa ki ai, ko ʻetau ō ko ē ki he putu, ko ʻetau ō fie kaungā mamahi. Ka ko e putu ʻa e Tonga, ko ʻetau ō fakamamahiʻi ʻa e kau meʻa ʻoku lolotonga ʻenau mamahi. Ka ko hono moʻoni ʻaupito ia. Ko ʻetau ō, ko hono feinga ʻi Tonga e lotu ʻi he Siasi Katolika, ʻe fai e meʻa kātoa pē ki he falelotu ʻa e ʻOtua. Pea tapu ke toe ʻomai ha meʻakai, he ko e ʻalu e kakai ē ko e meʻakai, ʻoku ʻikai ko e ʻomai ia ko e pekia. Ka ko e ʻuhinga ko e hā ko ē ʻetau ʻi heni. Kapau te tau fakamahuʻingaʻi, ko ʻetau ʻapō, ko ʻetau hiva ki he ʻOtua. Fakafetaʻi he meʻaʻofa ʻene moʻui. Fakafetaʻi hoʻo folofola. Ko e hanga ʻo ʻomai ʻiate kimautolu e fakatuʻamelie. Pea neongo ʻe ʻikai ke mau fie māvae, ka ʻoku lahi ange pē ʻemau falala ʻe ʻi ai e melie he ʻaho ʻe taha. Fakatauange pea fakamolemole naʻa tō ki tuʻa e vahevahe mo ʻeku malanga. Ka ʻoku ou tui pē ko ha langa fononga foʻou ʻoku totonu ke tau sio, ko ʻetau ʻi heni, ko e fie kaungā mamahi mo e fāmili he mole kuo fai. Ka ʻoku tuku kotoa e meʻa kotoa pē, ko ʻetau falala, ko ʻetau ʻEiki, mo ʻetau ʻOtua. ʻĀmeni. Kāingalotu kau tui, naʻe pekia ʻa Simione pea toe tuʻu ʻa Pātapa mo Sēsū mei he pekia. Pehē pē mo kitautolu, nautolu kuo nau pekia ʻi he tui. Ko e ʻOtua te ne ʻomi kitautolu ke tau fakataha mo Sēsū. Foaki atu leva e ngaahi kole ni mo e lotu maʻa Simione. Fakatauange ko hotau tokotaha ni, tokoua, ko e kui, pea ko e tamai, ko Simione Fifitaʻila Poitaha, te ne maʻu ʻa e pale kuo palōmesi kiate kinautolu ʻoku nau pukepuke hoʻo folofola. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e mālohi ʻo e toetuʻu, te ne liliu ʻa e mate ki he moʻui taʻengata. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki, fakatauange ko hoʻo sevāniti te ne ʻinasi fakataha mo hoʻo kau māʻoniʻoni ʻa e fiefia, maama mo e nonga ho langilangi ʻi ho ʻafioʻanga. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki ē, fakatauange ko kimautolu ʻoku mau tengihia ʻa e pekia homau tokotaha ni, te mau aʻusia e kalāsia fakanonga hoʻo ʻofa. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ʻEiki, ko hoʻo palōmesi te ne fakamālohiʻi ʻemau tui, ke mau moʻui mo siofi ai pē ʻa e ʻaho ʻe toki fakatahatahaʻi ai kimautolu ʻi hēvani. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻE Tamai fakanonga, tuku muʻa hoʻo maama ke fakapoupouʻi hoʻo ʻAfio ʻi he mālohi ʻo ho ʻAlo. Ko ʻene pekia mo ʻene toetuʻu, ko ʻene foaki mai kiate kimautolu ke mau ikunaʻi ʻa mate. ʻoʻona muʻa ʻemau ngaahi tautapa, mo e kole ki he Siʻi Laumālie ʻa Saione, ʻia Sēsū Kalaisi, ko homau ʻamanakiʻanga ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Ko e meʻa ʻoku mau kilau, ʻa e hiva mai muʻa ʻetau hiva kia Malia. Fakafetaʻi ʻa e tokāteline ʻa e siasi. ʻOku tau kole maʻu pē ʻa e hūfaki ʻa e faʻē ko Malia, kinautolu ʻoku pekia. Ko e ʻaho ni te tau ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi vilitute ʻa Malia, pea mo e Losalio ʻo e kāinga pekia. ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa mai muʻa ki he siʻi laumālie ʻa Simione Poitaha, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi ho maama ʻo taʻengata, pea ke nau toka he fiemālie. Ko hono ʻuluaki ʻo e vilitute māʻoniʻoni ʻa Malia, ko e tui longomoʻui. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa muʻa ki he siʻi laumālie ʻa Simione Poitaha, pea mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi ho maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko hono ua ʻo e vilitute māʻoniʻoni ʻa Malia, ko e talangofua kakato. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa muʻa ki he siʻi laumālie ʻo Simione Poitaha, pea mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi ho maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko hono tolu ʻo e vilitute māʻoniʻoni ʻa Malia, ko e lotu maʻu pē. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo e manava ko Sēsū. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kimuʻa pea ʻi he tāpuaki fakaʻosi, ʻoku ou tui pē ko e kiʻi faingamālie eni ki he kiʻi toko ua pē ʻi he fānau, ʻe fai mo ha kiʻi talaloto, hili pē ko ia, pea te fai leva ʻetau tāpuaki fakaʻosi. Kae kei hoko atu pē hoʻomou faingamālie, hoʻomou manatu melie, ʻoku ou kole atu mo ha kiʻi toko ua pē he fāmili, ke fai mo ha kiʻi manatu melie. I think most of you are speaking English, but so for the children, those who want to say something about your dad, and after that I do the closing prayer, and then after that you continue with whatever you've been doing with your father. Thank you. Hello, everyone. I'm Simi's oldest grandchild and oldest grandson. First off, I want to thank our Heavenly Father for bringing us together today in memory of my grandfather. I want to thank Patele for leading the Mass today. And I want to thank each and every one of you for coming out to celebrate the life of my grandfather. And on behalf of me and my family, we extend our deepest gratitude to you all. Thank you. Hi, everyone. Hi, everyone. My name is Manu Paea. I'm one of Simi's pusiakis. I grew up with Lilo and Pasili and Polito since we've been kids. And Simi's been like a father figure to me. The biggest memories I have with Simi was coming over to see the boys and him always inviting me into the house and telling me to come and make something to eat. He always made me feel welcome, and so I'm not good with words, but I'm just grateful to be here to send him off. And yeah, that's the biggest memories I had, that he, every time I came, whenever, he always welcomed me and my little family and treated me like one of his sons. I'm just grateful to be here and represent him, and just like to send my love to all of yous, and that's all I gotta say. Thank you. Just before the final blessing, I know that it's something new, like I said, but in Tonga, that some of the priests, they do the ʻapo and ask people to do the eulogy. I know eulogy being, I've been working in Niue for 5 years. Once you said to them, "Can someone say something?" Everyone will say anything. It's different from us, the Tongan. But I was challenged when I was there, and I said to them, the word "rest in peace" or "rest in love" supposed to do it when he's still alive. I know you already said, I'm being thankful. I know that all of you have a chance to say to your father, your grandfather, tell him how much you love him. Not like the culture that I went to. The person was, when he was in the hospital, I been visit him, family never came and visit. Only when the person died, they just like a Pharisees. They just came and cry and said, "You know, you are a good person." But I said, "But where were you during when he was sick?" But it's the same thing like I said. If only, if our culture, we spend our money when he's still alive, give him something to have in his life. But us, we only wait for the person to die, then we value it. We come with all the money, but the person already dead. But I said, the Italian culture is something they said, what is left behind is belong to this world. We only prepare the soul of the person to the one is the Most High, the place where he promised. Sorry, this is not the second homily, but just I wish you to all the families and all the friends and relatives who are here today. May God bless us all. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke hifo mai ʻiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Muʻa ʻa e fiemālie pea mo e ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hono ʻafioʻanga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki he palai ʻo e ʻOtua he ʻaho ko eni. Tala muʻa moʻoku, fai atu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni, koeʻuhi ko e tō kakala ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua mei he fofonga Pātele mo e kāingalotu he ʻaho. ʻIkai te u ʻilo pe te u lea mei fē. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻikai ke u ʻi ai e sino taʻeʻiloa, Simione Kuoitaha. Kuo tānaki pē ʻa e taimi kuo ne kona ʻo tali pē kia Sīsū ko e Faimahaʻa. He neongo e taulōfuʻu ʻa e mamahi mo e māvae ke uitou ke mai ko e fakamakuna. Pea ko e fāmili. Mau maʻu nonga mo fiemālie. Koeʻuhi ko e kelesi mo e folofola kuo fakakoloa kitautolu ʻi he pātele. Fakatauange pē ke tō mafi, ʻa tō mai nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua ka tae he ʻatamai kotoa pē. Nofoʻia ia ʻi he tō mai fānau mo e fānau mo e fāmili mo e tauanga. Koeʻuhi ko e māvae ʻoku hoko. Fakamolemole pē kae ʻoatu atu ai leva. Ka hili e fakahohaʻa fakamālō eni, ʻoku ʻoatu ʻetau failotu, naʻa fai sau. Pea ka hili leva ʻa e lotu ko ia, mahino ai ʻoku maʻu mai e tēpile mei tuʻa, fakakakato atu ki ai. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku lele pē, fakaafeʻi atu, ʻoku lele pē ʻa e talaloto ʻa e faʻahinga kuo na manatu melie ki he siʻi tamai ko ē. Pea ʻi he ʻaho ʻapongipongi, ko e molemole ʻa e misa fakamāvae fai ʻi he taimi hiva. Ka misi pē ʻa e misa ko ia, ʻe tokolahi ki he cemetery. Fai ai e papa ke tuku mālō ʻo tata mai. Hoka lotu papa. Mālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, fāmili, faingamālie ʻo e efiafi ko eni, fai ʻetau fakaʻapaʻapa ki he taʻokete ko eni, ʻaki ʻetau lotu, pea mo ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakamolemole, kole pē ke tau hiva ʻi he himi ko eni. Taha pē ngaahi himi manako ʻo e pekia, Simione ko e 415. 415, fakamolemole, ka mou meʻa hake ke tau hiva. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, he laʻā hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete poulia he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē kata ʻi ai, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē, he pā hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au he tau ʻo heli lauteau, te u hao pē kata ʻi ai, Sīsū ē. Veesi fakaʻosi. Ko hoku ʻofaʻanga koe, Sīsū ē, he toʻu takanga piki maʻu pē, Sīsū ē. Ha potu pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani, te u lata pē kata ʻi ai, Sīsū ē. Mou meʻa hifo ki lalo. Ko e folofola ʻe lau, fai ʻaki ʻetau fāmili he efiafi ko eni, he Kosipeli ʻa Sione, 11 e vahe, te u lau atu pē ʻa e ngaahi veesi ko eni. Talanoa eni ki he pekia ʻa Lāsalosi, pe ko e mate ʻa Lāsalosi. Ka naʻe ʻi ai ha tokotaha naʻe mahakiʻia ko Lāsalosi ʻi Pētani, ʻa e vilisi ʻo Mele mo hono tokoua ko Māta. Pea ko Mele ia naʻe tākai ʻa e ʻEiki ʻaki ʻa e lolo, mo holoholo hono vaʻe ʻaki hono louʻulu. Ko e fefine ia kuo pekia hono tuongaʻane ko Lāsalosi. Ko ia naʻe fekau atu ai kiate ia ʻe hono ongo tuofefine, heʻene pehē, ʻEiki, ke ke meaʻi, ko e siana ʻoku ke ʻofa ai ʻoku puke. Ka ʻi he fanongo ki ai ʻa Sīsū, naʻa ne pehē, ko e mahaki ko eni kuo ʻikai hoko mai ke ne pekia ai, ka ko hono ʻuhinga ko e langilangi ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke fakalangilangiʻi ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hoko atu ki he veesi 17. Pea hoko ki ai ʻa Sīsū, naʻa ne ʻilo tā kuo ʻaho fā mālō ʻene ʻi he fonualoto. Pea ko eni, naʻe vāofi ʻa Pētani mo Selusalema, feʻunga nai mo e maile ʻe 2. Pea ko e tokolahi ʻo haʻa Siu kuo nau omi kia Maʻata mo Mele ke fakafiemālie kinaua koeʻuhi ko hona tuongaʻane. Ko ia ko Maʻata heʻene fanongo leva ʻoku haʻu ʻa Sīsū, naʻa ne fakafetaulaki kiate ia, ka ka nofo ai pē ʻa Mele ʻi ʻapi. Pea ʻi he lea ʻa Maʻata kia Sīsū, ʻEiki, ka ne ke ʻi heni pehē ne ʻikai pekia hoku tuongaʻane. Pea naʻa mo ia ʻoku ou ʻilo, neongo pē ko e hā haʻo kole ʻe fai ki he ʻOtua, ʻe ʻatu pē ʻe he ʻOtua. Pea lea ai ʻa Sīsū ki ai, ʻE toetuʻu ho tuongaʻane. Pea pehē ʻe Maʻata kiate ia, ʻOku ou ʻilo te ne toetuʻu ʻi he toetuʻu ʻi he ʻaho fakamui. Pea meʻa ʻe Sīsū, Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. ʻOku ke tui ki he meʻa ko ia ʻo? Pea pehē ʻe ia ki ai, ʻIo, ʻEiki, kuo u tui ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e tokotaha ka hoko mai ki māmani. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni kuo fakatapui koeʻuhi ko ʻene ongoongolelei. Fakatapu atu ki he fānau houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he fahu pea mo e kāinga ʻeiki ʻo e pekia Simione. ʻOku ou kole ke u fakatapu heni ki he tangataʻeiki pātele, kae pehē ki he kau faifekau, kau sētuata, pea mo haʻa lotu. Fakatapu ki he uitou, kau mai fānau. Kae pehē kiate kimoutolu e kāinga ʻofa kotoa pē, pehē ki he ongo siasi, pea mo e ngaahi maheni, pea mo ʻetau fānau, ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni, tau kau heni ke fakahekeheka, fakafeʻao fakaʻosi ʻa e folau ʻa e taʻokete ko eni, ko Simione Poʻitaha. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, kaungā Kalisitiane, tau tuʻunoa pē, ko e ʻOtua ʻoku ne fai hono fakakaukaua kitautolu he hala fononga ʻoku tau fai. Naʻe ʻikai ke tau fokotuʻutuʻu he efiafi ni, ʻoku tau ʻohovale hake pē ʻi heʻetau kau he efiafi ko eni, pea ʻoku tau fakafetaʻi Fakafetaʻi ki he ʻOtua, faingamālie ke tau ʻi heni pē ke tau fefakalotolahiʻaki. He ʻoku hangē ko e lea, taumaiā ni te ne toe foki mai, ko tautolu te tau ʻalu ki ai. Pea ko e ʻalu ki ai, kuo pau ke teuteu ʻetau moʻui ke taau pea mo e feituʻu naʻe teuteu ki ai ʻa e moʻui ʻa e pekia Simione Poitaha. Hangē ko e lea ʻanepō, ʻoku ou fiefia pē he kuo faingamālie ke u haʻu ke u kau he fakamoʻoni, he naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua e taimi pea mo Simione ke fai ai ʻene teuteu. Ko tautolu eni ʻoku toe ʻetau fononga, pe ʻoku anga fēfē ʻetau fononga. Pea tau fakafetaʻi, ʻe fāmili, kau Kalisitiane, tau kau he fakahekeheka ko eni ʻo e folau tamaioʻeiki ko eni ko Simione. Teʻeki ke tau hoko atu, ʻoku ou fakamolemole pē kau kiʻi fai ha kiʻi manatu melie. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e tangataʻeiki pātele ʻanenai. ʻOku ʻi ai foki ʻa e lea tohi Koheleti vahe 1, ʻoku pehē: ʻOku ngangatu ange ʻa e hingoa lelei ʻi he lolo tākai, pea mo e ʻaho ʻete pekia ʻi he ʻaho hoto fanauʻi. ʻOku ngangatu ange ʻa e hingoa lelei ʻi he lolo tākai, pea mo e ʻaho ʻete pekia ʻi he ʻaho hoto fanauʻi. Taimi lahi, tala mai ha meʻa fakaʻeiki. Pea ko e lea ʻoku pehē, ko hai? Pea ko e tala mai pē ʻa e hingoa, te ʻosi ʻilo. Pe ko e tangataʻeiki, pe ko e fineʻeiki, pe ko e tala mai pē ʻa e hingoa. Kapau ko e tokotaha ʻoku te maheni mo ia, ʻosi mahino pē kia kita hono ʻulungaanga, ʻo tatau pē he feohi, pe ko e fāmili, pe ko e siasi, pe ko e ngāue. ʻOku mahino pē e ʻulungaanga e tokotaha ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tala mai ʻa e ngaahi meʻa fakaʻeiki ko hoto fāmili, pe ko e hā ha ngaahi kupu fekauʻaki, pea ʻoku te fiefia, te fie kau ai. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tala mai ha meʻa fakaʻeiki ko ha fāmili, pe ko e ngaahi kupu fekauʻaki, tala mai, pea ʻoku ʻikai ke te fakaongo kita ki ai. Pea te hangē ʻoku te fevaleloi kita. Pea ʻoku fai e fehuʻi pē, ʻoku ke ʻilo, mo maheni. Ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo e tama, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko. Ngangatu ange e hingoa lelei he lolo tākai mo e ʻaho e pekia ʻi he ʻaho hoto fanauʻi. Talaange pē ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻa Simione, fiefia, ʻoku ou fiefia. Mau lele mai ki heni he 1981. Kau ʻene tamaioʻeiki naʻe talitali kimautolu heni ʻa Simione. Ko e kāinga ia hoku hoa pea mei ʻUtulei. Pea ʻāsili ai, taimi ko ia, naʻe meʻalele ʻa Simione, naʻa ne kā ʻana, mau fio ki ha feituʻu tākasi mo lele mai, mau ʻalu. Toki ʻi ai ʻetau meʻalele ʻatautolu he ʻaho ni, pea taki ua, taki tolu, ka ko e ʻaho ko ē naʻe ʻikai ha meʻalele, ko e ō pasi pē mo e lue lalo. ʻOku fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, naʻe fakatōkilalo pē ʻa Simione, ʻikai ko ha toki meʻa ia heʻene mali, ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou tui, naʻe muʻomuʻa mai ʻa Simione, pea ne hanga ʻe Simione ʻo ʻomi hono fāmili ki heni, hono fanga tokoua, fanga tuofāfine, pea lave ai mo e niʻihi, mautolu pea mei Vavaʻu, mei ʻUtulei. Mahalo ko e meʻa ia ʻoku tokolahi haʻu e fāmili ia heni, ʻe kāinga. Haʻu pē nautolu he foʻi hingoa Simione. Koeʻuhi ko hono ʻulungaanga. Ko e hoko hoto ʻaho, ʻoku tala pē ʻe he tangata pea mo e fefine hono ʻaho. ʻOku ʻofeina, ʻofeina he fāmili, ʻofeina he siasi, pea pehē pē ki he ngaahi maheni. ʻOku fanongo, te fanongo pē ko hai, ʻoku te ʻilo ko e tokotaha lelei. Pea ʻoku ou tui ʻe fāmili, pea ki he siasi mo e kāinga ʻofa kotoa pē, ʻoku tau ʻi heni he efiafi ko eni, ko e ʻulungaanga e tamaioʻeiki ko eni. Pea ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakatātaaʻi kitautolu. ʻOku ʻikai haʻatau toe tātālaʻa ʻatautolu he fononga, pea mo e teuteu naʻe fai ʻe Simione, he naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua hono taimi ʻoʻona ke fai ai ʻene teuteu. Ko e talanoa ko eni ʻoku ʻomi he efiafi ni, kaungā Kalisitiane, ʻoku fakaʻapaʻapa lahi ki he tokoni naʻe fai ʻe he tangataʻeiki pātele, ʻoku fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou fakamoʻoni pē au ki he meʻa ʻoku meʻa ki ai e tangataʻeiki pātele. Pea ʻoku fai ʻene lave ʻanenai, ka u fakamoʻoni au, fai ia mei he aʻusia. Meʻa naʻe fononga mai ai e tangataʻeiki, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lahi e ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻoku fai, kaungā Kalisitiane. Naʻa ku lele atu ki Tonga ki heʻemau kiʻi meʻa fakaʻeiki. ʻOsi e malaʻe pea mau ō mai ki he ʻapi naʻe ʻi ai e talitali. Fai ʻemau fakamolemole pē he talanoa tuʻa. ʻOku ʻi ai e fefine, kiʻi fefine ko u mo ʻene kiʻi tokoua, toki fefine pē. Fai ʻenau kai, nau maʻu meʻatokoni pea kuo faʻo ʻenau toenga kai. Pea kuo fai atu ʻa e fetautau, koeʻuhi ko e putu ko homau fāmili ʻoku ou ʻeke atu. Faʻahinga fē koe, ko e hā ho hingoa? Talamai e hingoa. Pea mei fē? Ko e putu eni Tongatapu ka ko ʻemau lele mai ʻamautolu mei Vavaʻu. Talamai ko haku mei Kolo ʻi Hahake, ʻikai ke u tala atu. Ko e faʻahinga fē, kalokalo mai pē ia. ʻOku ʻi ai pē e tama pē, tangutu he tafaʻaki. Pea fakamāʻopoʻopo ʻenau kiʻi toenga kai, toe haʻu e tama, toe mai mo ʻene peleti ʻo nau ʻalu. Talamai ʻe ia, ʻoku tokolahi ʻi Tonga e fanga kiʻi fāmili, ko ʻenau fanongo pē ha meʻa fakaʻeiki ha feituʻu, nau pasi ki ai. Toki ō pē ki he taimi maʻu meʻatokoni, maʻu ai ʻenau meʻatokoni ʻo nau tokoni. Pea hangē ko e lave naʻe fai ki ai e tangataʻeiki pātele. Ko e tokoni ʻoku fai he moʻui. Taimi ʻoku ou tokoto ai falemahaki, pe ko e taimi ʻoku ou tokoto ai ʻapi, naʻa ku ʻaʻahi, naʻa ku aʻu ki ai. Tokolahi ʻo tautolu, tau toki ʻalu pē tautolu he ngaahi ʻaho pē eni. ʻIkai kehe pe ko e hā e founga, ka ko e meʻa ia ʻoku tau angamaheni ki ai, kaungā Kalisitiane. Ko fē pē taimi ʻoku te aʻu ai ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ke te aʻu ki ai, te aʻu ki ai. Pe ʻoku mate, pe ʻoku moʻui, ka ʻoku ʻi ai e loto, ʻoku ʻi ai e manavaʻofa ʻi he kau Kalisitiane, kaungā Kalisitiane. Talanoa ko eni ʻo e pekia ʻa Lāsalosi, ko ʻene puke pē ko ē ʻa Lāsalosi, pea tala ʻe hono ongo tuofefine, ko Māʻata mo Mele. Ko Māʻata mo Mele, ko hona tuongaʻane ko Lāsalosi. Puke ʻa Lāsalosi, na tala kia Sīsū. Tangata eni ʻoku ke ʻofa ai ʻoku puke, tokoto ʻi ʻapi. Ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ko e mahaki ko eni ʻoku puke ai ʻa Lāsalosi, heʻikai te ne mate ai. Ka ko e ʻuhinga pē ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. Pea hili pē ko ia, mate ʻa Lāsalosi ia, pekia ʻa Lāsalosi ia. ʻOsi e ʻaho ʻe ua, ʻosi ʻafioʻi pē he ʻEiki ia kuo ʻosi pekia ʻa Lāsalosi. Ka ne talaange ʻe ia, ʻosi pekia ʻa Lāsalosi ia ʻi Pētani, Selusalema eni ʻoku nau ʻi ai. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, tau ō, tau ō ke u ʻalu ʻo fafangu ʻa Lāsalosi. Pehē ʻe he kau ako, ko ʻenau ō ʻo fafangu mahalo naʻa kuo mohe. ʻOku ngāueʻaki ʻe he kau Kalisitiane ʻa e taimi ko ē ʻoku pekia, pe ʻoku mate ai ʻa e kau māʻoniʻoni, ʻoku fakalea pē he Tohi Tapu ʻoku nau mohe. Pea ʻoku pehē pē ʻa e mohe, pe ko e mate ʻa e kakai kuo ʻosi maau ʻenau teuteu. Hangē pē ko Simione, tapu mo koe Simione. ʻOku nau mohe, ʻoku mohe ʻa Simione. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku mohe, kaungā Kalisitiane, mahino ʻe toe ʻā. Ko e mohe ʻe ʻā, ʻe toe ʻā hake. Ko e mate, mahino kia tautolu ko e mate, ko e ʻosiʻosinga, ko e ʻosi ia. Ko e kakai ko ē ʻoku nau fakaafeʻi, ʻoku nau tali ʻa e ʻEiki ki heʻenau moʻui, ko e taimi ko ē te nau mate ai, ʻoku ʻikai te nau mate, ka ʻoku nau mohe. Ko hono ʻuhinga he ʻoku tala he folofola, te ne toe haʻu ke maʻu kinautolu. Pea ko e maʻu kinautolu kuo pau ke fafangu. Fafangu kinautolu. Pekia ko ē ʻa Lāsalosi, pea ʻave ia ʻo telio. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū. ʻOsi e ʻaho ʻe ua, pea nau toki haʻu. Nau aʻu ki Pētani, ʻosi e ʻaho ʻe fā. Fetaulaki atu ko ē ʻa e tuofefine, ʻa Māta. Tangataʻeiki, kapau naʻa ke ʻi heni, heʻikai pekia homa tuongaʻane. Pea ko e lea ē naʻe talaange, fai ange ko ē ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai pekia ho tuongaʻane, ʻoku ne mohe. ʻOhovale pea mo e kiʻi kau ako ia. Toe fakamanatu ange ʻe Tōmasi kia Sīsū. Tangataʻeiki, ʻaho fā mālō ʻa Lāsalosi ia ʻi fonualoto. Pea ʻoku talanoa e kosipeli. Toe tala atu ko e ʻaho fā mālō, hangē ʻoku fakaʻita e laumālie ʻo Sīsū ʻia Tōmasi mo e kiʻi kau ako he taʻetui. ʻOku nau sio pē he ngaahi mana ʻoku fai. Fakamoʻui e mahaki, fakaʻā e kui mo e hā fua, hā fua. ʻIkai pē ke nau tui. Pea ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoku mou telio ia ʻi fē? Pea tala atu, pea ʻave ia ki he fonualoto. Pea ʻoatu ʻa Sīsū, tangaki, fakaava e maka, kae talaange e tuofefine, tangataʻeiki, ʻaho fā mālō ē ʻi fonualoto. Ko e ngaahi ʻaho ko ia ʻi Selusalema, Palesitaine, ko e ngaahi feituʻu ko ē hangē pē ko hotau ko Tonga. Ko e hoko ko ē ʻa e pekia, ʻuhinga foki ko e ngaahi fonua māfana. Heʻikai toe ʻova e houa ʻe 24. Ko e meʻa ʻoku faʻa fai pē pekia he ʻaho ko ia, ʻe feinga pē ke fai hono ke telio he ʻaho ʻe taha, koeʻuhi ko e ʻea. Pea ko e ʻuhinga ia e tala atu ʻaho fā mālō, ʻo fakatatau ki he ʻea e fonua, mo e tūkunga ʻoku ʻi ai e sino he pekia. Kae talaange ʻe Sīsū, tangaki, tangaki fakaava e meʻa. Tala mai, ui hingoa ʻa Sīsū. Lāsalosi. Hū mai, hū mai ki tuʻa. ʻOku aʻu ki he mate ʻa e talangofua ki he leʻo ʻo e ʻEiki. ʻOku tau sio pea ʻoku tau ako he folofola, meʻa kotoa pē, naʻa mo e tahi mo e matangi, naʻe ofoofo e kau ako, ʻoku nau fakaongo ki he leʻo ʻo Sīsū. Ko e mate eni. Tala mai toetuʻu mai ʻa Lāsalosi. Ko e fekau ʻa Sīsū, vete ange, vete hono haʻi pea tuku ange. Ko e folofola ʻa Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Kaungā Kalisitiane. Ko e tangata, ko e lotu ʻa e Kalisitiane, ko ʻene tui, ʻoku makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi. He ko ʻene tui, kapau ko Sīsū Kalaisi, ko ia e fakamoʻui. Tā ko e ʻuhinga mai ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamoʻui ia. Kapau kuo fokotuʻu ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e mate, tā te ʻe kau mo kita. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe ui hingoa kita ʻe Sīsū mei fonualoto, tuʻu mai, hangē ko Lāsalosi. Ko e fakakoloa, ʻe kaungā Kalisitiane, ʻoku tau kei maʻu ʻa e moʻui, ke tau fakaafeʻi ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui. Te fononga mo ia. Ko e aʻu ki he ʻaho ʻete mate, hangē ko Simione he pō ni. Ko e fakalea he folofola ki he kakai ʻoku nau fakaafeʻi ʻa Kalaisi ki heʻenau moʻui. Ko e ʻaho ʻenau mate, ʻoku ʻikai te nau mate, ka ʻoku nau mohe. ʻE ʻi ai e ʻaho te tau mohe. Ko ʻetau mohe, koeʻuhi ʻe toe fafangu kitautolu. Pea kapau he ʻikai ke tau fakaafeʻi ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui, te tau mate. Pea ʻoku talanoa e folofola, ko e ʻaho ko ia, ko hotau fafangu. ʻA e faʻahinga ko ē ʻoku mohe. Tala mai, ʻe fafangu kitautolu ʻaki ʻa e leʻo e talupite. Hoko mai ʻa e talupite he ʻaho fakaʻosi pe ko e ʻaho fakamaau, ʻa ē te tau nofo ʻo tali ki ai. Ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ke maʻu kitautolu, talamai ʻe ifi e talupite. Pea ko e ifi ko ē e talupite, ʻe toetuʻu muʻomuʻa kinautolu naʻa nau tali ʻa Kalaisi, ʻa kinautolu ko ē naʻe mohe ʻi he ʻEiki. Ko e faʻahinga ko ē naʻe ʻikai ke nau mohe ʻi he ʻEiki, ʻikai ke nau fanongo nautolu ki he talupite. Talanoa e folofola, ko e fanongo ʻa e kakai pē ko ē naʻa nau fakaafeʻi ʻa Kalaisi ki heʻenau moʻui, ʻo nau mohe mo ia. Ko e ifi ʻa e talupite, ko kinautolu pē te nau fanongo, pea ko kinautolu pē ʻe toetuʻu. Ko kinautolu ko ē naʻe ʻikai ke nau fakaafeʻi ʻa Kalaisi ki heʻenau moʻui, te nau mohemohe pē kinautolu. ʻE toki ʻi ai e taimi ʻe fafangu ai kinautolu, ka ko e fafangu ia ki he fakamaau. Ko kitautolu te tau mohe, ko kitautolu ʻe ʻuluaki fafangu ʻe ʻave, ko e ʻave kitautolu ke fakafeʻiloaki, ke fakafetaulaki ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko hotau Fakamoʻui, ko Sīsū Kalaisi ia. Kau Kalisitiane, pea ʻoku ou tui, taimi lahi, taimi lahi e kakai ʻoku nau fakamoleki honau taimi, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Fakamoleki honau taimi, fakamoleki ʻenau moʻui mo honau fatongia, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Teuteu pē ʻenau moʻui ke taau pea mo e houa ʻe fafangu ai kinautolu, ʻe kaungā Kalisitiane. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he talanoa fakalotolahi ko eni, ʻi he talanoa ʻo e fokotuʻu ʻo Lāsalosi. Te tau fakatokangaʻi he talanoa, ʻa e tala ko ē, tala atu ko ē ʻoku puke ʻa Lāsalosi, ka ʻikai ke tokanga mai ʻa Sīsū. Ko e lea ʻa Sīsū, ʻoku ʻuhinga pē ʻa e mahaki ko eni ke fakalāngilangiʻi ai e ʻEiki. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, pe ko e fatongia, pe ko e mahaki, pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻomi ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ka ko e taimi lahi, ʻoku ʻikai ke tau hanga fakatokangaʻi. Faʻa ʻomi e fatongia kiate kitautolu, ʻomi mo e koloa, fakakoloa kitautolu ʻaki ha ngāue pe ko e hā fua e ngaahi meʻa. Ka ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga e ʻomi ʻo e fatongia ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua. Hangē ko e lave ko ē ki ai ʻa e tangataʻeiki pātele ʻanenai. Ko e ʻuhinga e ʻomi e fatongia, pe ko e pātele kita, pe ko e faifekau, pe ko e sētuata, pe ko e faihiva, pe ko e tamai, pe ko e faʻē. Ko e ʻuhinga pē ʻomi e fatongia ke lāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu heʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga naʻe pekia ai ʻa Lāsalosi, ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ke fakamoʻoni ki heʻene folofola, ko ia e toetuʻu, ko Sīsū Kalaisi, ko ia e toetuʻu. ʻOku ʻikai ke kau, fakatapu pē ki he ngaahi siasi, ʻikai ke kau e siasi he toetuʻu, ʻikai ke kau e faifekau he toetuʻu, ko e toetuʻu ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ʻoku tala ʻe he folofola. Kapau he ʻikai ke tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, he ʻikai ke tau kau tautolu he toetuʻu. Hangē pē ko e faingamālie nofo he fonua ko eni ʻAositelēlia. Kapau he ʻikai ke te kau he faingamālie nofo he fonua ni, he ʻikai ke te lave kita he ngaahi tāpuaki kehekehe ʻoku maʻu he kakai nofo ko ē ʻi ʻAositelēlia ni. Mou fakatokangaʻi, ko e kakai ko ē ʻoku fakalao ʻenau nofo heni, ʻoku nau lave kinautolu he ngaahi tāpuaki kehekehe he fonua ni. Ka ko e siʻi kāinga ko ē naʻe toki ō mai ʻoku teʻeki ke maʻu haʻanau pepa, ʻikai ke nau lave nautolu ha meʻa. Mālō pē ʻoku nau ngāue, ka ko e hangē ko e lau ko e ngāue fakaongoongo pē, mālō pē. ʻOku ʻikai ke hangē ia ko e kakai ʻoku nau nofo heni. Tatau tofu pē pea mo e kakai ʻoku nau tali ʻa Kalaisi ki heʻenau moʻui. Nau tauʻatāina, nau maʻu faingamālie ki he ʻapi kuo teuteu pea mo kinautolu, ʻe kaungā Kalisitiane. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻe fāmili, ʻomi e tamaioʻeiki ko eni ke tau kau fakataha he efiafi ni ʻi he lotu pē pea mo e fakafetaʻi. Pea ko ʻetau fononga ʻoku fai, ʻoku ʻikai ha meʻa te tau tuʻutāmaki ki ai. Kuo ʻosi ʻomi ʻe he ʻOtua e tokotaha, tuʻu ai ʻetau falala pea mo ʻetau ʻamanaki. Ke mahino kiate kitautolu, ʻikai ko ʻetau ngataʻanga ē. ʻIkai ko e mate ko ʻetau ngataʻanga. Ko e mate, ko e hala ke tau fou ai, tau kolosi atu ki he kauvai ʻe taha. Kau Kalisitiane, ko e mate ʻoku ʻikai ko hotau ngataʻanga. Ko e hala pē ke tau fou atu ai ki he kauvai ʻe taha. Ko e ʻuhinga, he kapau he ʻikai te tau mate, he ʻikai te tau moʻui. Kapau he ʻikai te tau mate, he ʻikai te tau moʻui. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻene fou pē ʻana he mate, ko e fakatātā ke tau sio ki ai ko e moʻui fou he mate. Ko e mate, ko e tuku hotau loto, ʻikai ke fai ʻetau fakakaukau, ʻave ʻetau meʻa kotoa pē mo ʻetau falala ki he tokotaha ʻoku makatuʻunga ai ʻetau moʻui. Ko e mate ka tau moʻui. He ʻikai ha taha ia ʻe faifai pē, ko e tokotaha lotu, ka ʻoku faifai pē ki heʻene loto mo ʻene fakakaukau, kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke mate ʻene fakakaukau ke fakaongoongo ko e hā e meʻa ʻoku tala atu. Ke talangofua, pea ke hā mo hā. Ko e mate, ko e hala pē ke tau fou atu ai, kaungā Kalisitiane. Ka ko e mate hotau loto, kae moʻui ʻa e moʻui fakaʻotua ʻi hotau laumālie. Tauange fāmili, hoko pē ʻetau ʻi heni, tau fefakalotolahiʻaki ʻetau fononga, he ʻoku ʻikai ko ha fononga ʻoku lōloa, tala mai ʻoku fakataimi pē, fakataimi pē ʻetau ʻi māmani. Ko e ʻapi ko ē ʻoku tau teuteu ki ai, tala mai ko e nofo taʻengata ia. Ko e nofo taʻengata, pea ko e fakakoloa ʻoku tala mai, te tau feohi, te tau feʻao ai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻAho kotoa pē te tau ʻi ai pea mo e ʻEiki. Pea ko hono fakakoloa ia. Ko e fakakoloa ʻo e ʻapi ko ia, ko e feohi ai pea mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻEiki ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Lāsalosi pea mei he pekia. Pea ko ia ʻa e toetuʻu mo hotau ʻamanakiʻanga, ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ke tau hiva ʻi he himi ko eni, fakamolemole. Mou meʻa ke tau hiva ʻi he 545, 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pea sātai, teʻeki liua ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Fā e konga, ʻoku ne fakateunga e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei sātai pē ʻa sātai, ke kiliua ia. Ke tau punou ʻo lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Māfimafi ʻoku makatuʻunga ai ʻemau ʻaloʻolo ʻi ho ʻao ʻi he houa ko eni. Kau fakataha pea mo e pēteliake, ʻoku tala ʻe he langi ʻa e nāunau ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻaho nima. ʻAho ko ē ʻoku puʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē, ko e pō ko ē ʻoku fanafanameʻa ki he pō ko ē. Pea neongo ʻoku ʻikai ongo mai hano leʻo, he ko honau leʻo ʻoku taʻefanongoa, ka ʻoku aʻu ʻenau ʻotu tohi ki he tapa kotoa pē ʻo e māmani ko eni. Ko e tohi ʻa e ʻAfiona ko hoʻo folofola, hangē ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga, ʻa ē naʻe kamata ai hono fokotuʻutuʻu ʻo e māmani ko eni. Fakafetaʻi ko e folofola ko ia ʻoku talanoa ʻe he Kosipeli. Ko e folofola naʻe ʻi he kamataʻanga, ko ia naʻe hoko mai ko homau māmani, pea ko ia e moʻui ʻa e māmani ko eni, ka ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻOtua Māfimafi. Hoʻo tokangaekina kimautolu, ka ko e ngaahi meʻa fakatupu ʻa e ʻAfiona. Tala mai, neongo naʻe kapusi kimautolu pea mei he ngoueʻanga ʻi he kamataʻanga, ka naʻe ʻikai tuku ai ʻe he ʻAfiona kimautolu ke mau mate homau mateʻanga ko e situʻa pea mei he ʻAfiona. Naʻe tulimui pē ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi he faʻahinga ʻo e tangata, ʻomi hoʻo meʻa pē taha ka ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke fakafoki ʻa e meʻa fakatupu ki he kamataʻanga ki he ʻAfiona. Mau lau tāpuaki, he ʻoku ʻikai puli kiate kimautolu ko e ʻAfiona ko e ʻOtua ko e kamataʻanga. Ko koe ʻa e lolotonga, pea ko e kahaʻu ai pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe naʻa ke fokotuʻu ʻa e ʻunivēsi mo e māmani ko eni. Tala mai, heʻikai lava ʻe he ngaahi meʻa ngaohi ʻe he tangata mahafu ʻa e māmani ko eni ke fakaʻauha hoʻo meʻa fakatupu. He naʻe ngaohi pē ia ʻe he ʻAfiona e māmani, pea mo e faʻahinga ʻo e tangata ke takaua pea mo e ʻAfiona. Ko kimautolu ko e ngaahi meʻa fakatupu, tala mai, ke fakafoki kimautolu ke takaua pea mo e ʻAfiona, ʻo makatuʻunga ʻi hoʻo meʻa pē taha ka ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia homau faingamālieʻanga ke mau foki ai ki ʻapi. He ko ʻene folofola, ko ia pē ʻa e hala, ko ia e moʻoni, pea ko ia e moʻui. ʻOku ʻikai fai ha fou ki ʻapi ʻi ha toe founga, ka ko e fou pē ʻia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻOtua Māfimafi. Fakalaumālie fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona, fakalaumālie tangataʻeiki pātele, pehē ki he kau faifekau, kau sētuata, pea mo haʻa lotu. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona, fakalaumālie lelei ʻa e fahu ʻo Simione ʻi he efiafi ko eni. Pehē ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e uitou, pea mo e fānau, pea mo e mokopuna. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e kāinga ʻofa kotoa pē nau lava mai ke mau kau he efiafi ko eni, mau fakakau he fakahekeheka mo e fakafeʻao ʻo e taʻokete ko eni. Ko e taʻokete, ko e tamai, ko e kui, ko e tuongaʻane. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻOtua Māfimafi, fakafaingamālie ʻa e ʻapi ni, ʻa e fale ni, ke mau kau ai ʻi he fakafeʻao ki hoʻo tamaioʻeiki. Mau fakalea pē koeʻuhi ko hoʻo tamaioʻeiki, he ko e tangata kuo ʻosi teuteu, kuo ʻosi maau ʻene teuteu naʻe fai ke kau he fakafeʻao ki he Hau ʻi he puleʻanga māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona hoʻo tuku taimi maʻana, kuo ne tau ʻa e tau lelei, lava e fakapuepue, pea kuo ne lava atu, ne muʻomuʻa atu, ko kimautolu eni ʻoku mau kei fononga atu pē. ʻOtua, ka ʻoku mau hanga pē ki he ʻAfiona mau kole. Kole pē ho tokoni ʻiate kimautolu ʻEiki. Fakalotolahiʻi kimautolu ke mau tuʻu maʻu taʻengaue. ʻOua naʻa hoko ha ngaahi meʻa he fonongaʻanga ke mau manavahē mo lotosiʻi ki ai. He moʻoni hoʻo folofola, ʻoku lahi ange ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu, ʻa ē ʻoku ʻiate kimautolu, ʻi ha toe meʻa he māmani ko eni ke mau manavahē ki ai. Mau loto toʻa, pea ke mau loto lahi, koeʻuhi ko e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Tuʻu ai ʻemau falala, pea mo ʻemau ʻamanaki ʻi he ʻaho ko eni. ʻOtua, fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e lava e failotu fakafāmili he efiafi ni, hoko atu ʻa e fakafeʻao he efiafi ko eni. ʻOtua Māfimafi, mau loto kole pē ho tokoni, ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona, ʻOtua Māfimafi, ʻa ē ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē. Ke ne maluʻi ʻa e loto ʻo e uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau, fahu, ʻulumotuʻa, kae pehē ki he fāmili. Tuku ke mau hoko kotoa pē ko e kau fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, hokohoko atu ʻemau fakafeʻao he efiafi ko eni ʻo aʻu ki ʻanainai ange. ʻOtua, kole pē ʻa e Laumālie Lelei ʻo e ʻAfiona ke ke fakamalumalu ʻiate kimautolu ʻa e nonga, pea mo e fiemālie, pea mo e melino ʻa e ʻAfiona. ʻAho ʻapongipongi na, teuaki ʻo e fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Mau lotu koeʻuhi ko e tangataʻeiki pātele, pea mo kinautolu te nau tokoni ʻi he folofola, ke teuaki ʻo e fakahekeheka ʻa e folau ko eni. ʻOtua Māfimafi, fakafaingamālie ʻe he ʻAfiona ʻa e meʻa kotoa pē, koeʻuhi pē ko ho māfimafi. Fakafaingamālie ʻa e meʻa kotoa pē, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. Tāpuaki mai ʻEiki. Tuku mau lotu ʻikai fangalo e toenga e fāmili he ngaahi tapa kotoa pē ki he fakatonga, nautolu atu ʻi Nuʻusila, pea mo e ngaahi tapa kehekehe kotoa pē. ʻOku kakau mai ʻa e ʻofa, koeʻuhi ko e folau ko eni he efiafi ko eni. ʻOtua, ka mau kole pē ho tāpuaki mo e fakanonga ʻiate kinautolu, kae pehē kiate kinautolu ʻoku nau lava mai, mau kau fakataha he efiafi ko eni. Tāpuaki mai ʻEiki, pea tuku ke fai mei ʻolunga ʻEiki hono fakakakato kimautolu pea mo e lotu. Lotu ia mo e fakafetaʻi, fou kotoa atu pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia kimautolu kotoa pē, fahu, muitou mo e fānau, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ki he taʻengata. ʻĒmeni. ʻE tatau nai mo e hā? ʻA ʻemau fiefia. ʻA e kau ʻahia. ʻA e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻI heʻene ui māʻoniʻoni ʻoku fai ʻe siʻi tamaioʻeiki. Hola. ʻI he ʻOtua ʻo e fānau. Fakamāpuna kae ʻumaʻā ʻa e fāmili mo e kaungāmeʻa kotoa. ʻOku lonu ʻi he malumalu ʻo e Saione ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tatau ai ʻoku ngata pē ʻi heni. Heva atu ki he fā folau ki Tonga mo e tapa kehekehe ʻo māmani. ʻA e ongoongo fakakoloa ʻo e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo fai ʻe he tamaioʻeiki. Neongo ʻene fakangalongata kiate kimautolu he nau tuku pē. ʻOange ki he faingamālie ko eni ko e tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e kaunanga ko eni, mei he tuofefine ʻo Simione mei Niuē. Naʻa lava mai ke feʻiloaki pea mo e tamai. Ke tuku ange faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e tokanga ke ne fai ʻene kiʻi lea, ka hili ko ia, ka tau toki hoko atu ki he fāmili. ʻA ia ko e meʻa ko e feʻiloaki e fāmili, meʻa tatau naʻa tau fai, pau ke laini taha, tangutu ki lalo, ʻa taha. Ko ia, faingamālie ko eni, ko ia. Fakaʻalofa lahi atu, mālō e lelei, ʻi he kāinga ʻofaʻina, ko hoku hingoa ko Shane Tamu, ko Kalei Tamu. ʻOku ou lau eni ko e tāpuaki ke fakahoko atu ʻa e hoko fatongia. ʻOku ou tulou ki haʻane fakaʻalofa, mo e haʻane takitaki mai kitautolu ʻosi ki he lilifu e fakapotopotoʻanga, tau mamatua fakafekau e ʻaho, fakaʻalofa lahi atu kitautolu ʻosi. Fakaʻalofa lahi atu ki he magafaoa, mo e haʻana tau fānau, ki he haʻana tokoua, ʻi Loni. Fakaʻalofa lahi atu kia koe. Kia koe Mapasili, mo e haʻo ʻeiki fefine, mo e haʻo fānau, fakaʻalofa lahi atu kia koe. Kia koe Malilo, mo e haʻo ʻeiki fefine, mo e haʻo fānau, fakaʻalofa lahi atu kia koe. Kia koe Masifa, Mafane, ko Fisi e Siale, fakaʻalofa lahi atu kia koe. Kia koe Maʻongo, ko e unga ʻa Niuē, fakaʻalofa lahi atu kia koe. Pehē mo e magafaoa laulahi, ko e hā ia mo tautolu he magaaho nei. Sime, ko e tangata fiefia, ko e tangata totonu, ko e tangata malimali, ko e tangata katakata. Fakaʻalofa lahi atu, Mālō e lelei. My name is Kalele Faitulagi Tamu. I am the oldest child of Leilani and Shane Tamu. I am one of the great-grandchildren of my great nana, Sifa Tama Tamu, from the village of Liku Tamaheleleka. My great nana is Uncle Simi's niece, through my great-great-great nana Fane. My dad and I are here to represent Uncle Simi's mighty Niuean bloodline and to ensure my Uncle Simi's passing is honored through my great nana, Sifa Tama. We are also here to show support and to honor Uncle Simi's wife, Kiloni, their children, and extended family. It is with great sadness that times like this brings everyone together. But in order for us to continue living, we shall hold tight grave memories and to celebrate his life on earth. Unfortunately, my great nana could not be here today, as she is very, very slow in moving and is very fragile at the moment. We are currently going through a challenging time as she finds difficulty in growing old. She is very independent and strong-willed. She sends love, she sends love, sorry. She sends her love to you, Kiloni, Sifa, Ongo, Lilo, and Pasili, and all the family. Thank you all again for this time to allow us to speak and to share. Fakaʻuelahi mahaki, fano mo e monuina, mālō ʻaupito. Mou kātaki, fakamolemole pē ka mou patipati ai. Amen. Mālō, mālō. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo aofaki atu mei muʻa ni, kae fai pē ha kiʻi lea manatu melie. Fakamālō pē ki he ʻOtua he tauhi mai ʻetau moʻui, tau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Neongo ko e ngaahi palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ko ʻetau aʻu mai, ko ia tokotaha pē. Ko hoku hingoa ko Finehika Tauheluhelu. Ko e ʻofefine au ʻo ʻIpolito, siʻisiʻi ʻia Simione. Ko Simione ko e lahi taha ia ʻi he fānau naʻe kau ki ai ʻeku tangataʻeiki, pehē kia Mounu, Foli, Feleti, pea mo e toenga mei Tonga. ʻOku mau ʻi heni he pō ko eni, ko ʻemau lele mai mei Tonga, ko e ʻofa mai ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko Simione, ko ia ko e lahi taha. Ka naʻe hangē pē ʻa Simione, ʻi he tuʻu ʻa e fānau naʻe lalahi e faʻahinga ko ē ʻia Simione. Naʻe kau ʻa Simione ia ʻi he tangata naʻe fotungofua. Pea ko e tangata naʻe ʻofa ʻo tatau pē ki he taha kotoa. Ko ʻeku kiʻi manatu melie ki he tokotaha ko eni, taimi ko ē naʻe kau ʻa Simione ʻi hono ʻohake homau kiʻi fāmili, pea mei he tuʻunga masiva ʻo mau aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻa ku manatuʻi lelei pē ʻi heʻeku kei siʻi, naʻa ku toutou pili holo ʻi he faʻē ʻa Simione ko Sālome. Naʻe faʻa ʻoange maʻu pē ʻemau kiʻi sēniti mei he tangata ko eni, kimuʻa pea toki mali, pea aʻu pē ki heʻene maʻu hoa. Naʻe hanga ʻe Simione mo e faingamālie naʻa ne maʻu ʻo fetuku mai ʻa hono fanga tehina ki Nuʻusila, pea mo e fanga tuofāfine, pea naʻa ne toe ʻomai pē ki ʻAositelēlia ni. Naʻe kau e tokotaha ko eni ʻi he fuofua haʻu ki Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia ni, pea mei homau kiʻi kolo mei ʻUtulei. Naʻe kau e tokotaha ko eni ʻi he fua ʻemau ngaahi ako, fua ʻemau ngaahi kavenga ʻa e fāmili. Pea naʻe kamata ke ʻalu e kiʻi fāmili ko eni mei he sitepu ki he sitepu. Neongo kuo mau aʻu ki he ʻaho ni, kuo mau lau monū, lau tāpuaki, ka naʻe kau e tokotaha ko eni ʻi he fakavaʻe lelei ki homau kiʻi fāmili. ʻOku mau ʻi heni he ʻaho ko eni, Simione, ko ʻemau ʻofa pē kiate koe. ʻOku ʻofa mai hoto tehina, Angililo, pehē ki he tuofefine, Meleane Tausia, pehē kia Sēmisi, pea mo e toenga e fāmili pea mei Tonga. Naʻe lava mai mo Tōmasi mei Nuʻusila. ʻOku mau fakamālō atu ki he ʻOtua, ko ia ko hoʻo ʻomi ha tamaioʻeiki tōnunga, pea mo ha tamaioʻeiki naʻe hoko ia ko e fakakoloa ki he loto fale masiva ʻo e kiʻi fāmili ko eni. ʻIkai ha meʻa ia te mau pōlepole ai he ʻaho ni, ka ko ʻemau fiefia pē ʻi he tamaioʻeiki. Naʻa ku faʻa lele mai mo ʻeku kiʻi fānau ʻi he ngaahi taʻu ko ē. ʻOku ʻi ai ʻeku kiʻi taʻahine ko Lupeʻeva, ko ʻene foʻi moʻui pē ʻa Simione. Heʻikai ke fiu ʻa Lupeʻeva hono fakaʻekeʻeke ʻa Simione ki he ngaahi manatu melie pea mo e angetuʻu ʻa e fāmili pea mei he kuohili. Ko ia ai ʻe Vai, ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi meiate kimautolu, fānau ʻa ʻIpolito, pea pehē ki he toenga e fāmili pea mei Tonga, ʻi he fakamasiva kuo hoko, ka kuo tau ʻilo kuo lava e fatongia ʻa Simione kiate kitautolu. Folau ā Simione, mau ʻofa lahi atu. Mālō. Kātaki pē kae kau atu e kiʻi manatu melie ko eni kuo fakahoko mai he faʻē ko eni. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taha Tolu Tapu ʻi hono fale tapu ni. Kau hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakaaʻu atu mei muʻa ni. Ko hoku hingoa ko Monalisa Lelea Lomi. Ko ʻeku piki ki he fakaʻeiki, ko e taha au ʻa e fanga faʻē ʻe toko tolu, ʻa Mataoni Siva, ʻa ia ko e hoa ʻofaʻanga ia ʻo Lilo, pe ko e foha fika ua ia ʻo e pekia mo Vai. Kau kiʻi lave nounou atu ki heʻemau toe fakataha ko eni mo Simi ʻi he lotu. Naʻe fakaʻohovale ha efiafi ʻe taha ʻoku fakalea mai ʻeku tama, ʻa Mataoni Siva, "Mum, talamai ʻe Simi ʻoku fie tali ʻeiki." Naʻa mau kata ko hono moʻoni ia, pehē ni eni kuo fai e pauʻu ko ē ʻa Simi. Pea ʻosi pē ia pea mau talanoa kehe. Kae toe aʻu ki he ʻaho ʻe taha, kuo toe talamai pē ʻe Nisiva, "Mum, toe kole mai ʻe Simi ʻoku fie tali ʻeiki." Fai leva e fetuʻutaki kia Pātele, ʻo kamata mei he ʻaho, ʻo meʻa mai leva Pātele kia Simi, meʻa atu pē ʻa Pātele ʻo ne meaʻi ʻa Simi. ʻO fakatali ʻeiki ai pē, kofesio ʻa Simi, ko e taha ia ʻemau ngaahi sākalameta ʻa e siasi. Kofesio ʻa Simi, ʻosi pea fakatali ʻeiki. Meʻa mālie naʻe ʻikai ke ʻi ai ia ke fanongo ki he ngaahi kofesio ko ē ʻa Simi. Fakafetaʻi naʻa mau maʻu tāpuaki ke mau tokoni kia Pātele ʻi hono fakahaʻele ʻa e sino toputapu ʻo e ʻEiki kia Simi. Ko au mo hoku hoa, pea mo Taniela, mo ʻAkanete Politoni, ʻoku nau nofo ʻi Glebe. Naʻa na tuʻu mai ʻo fetongi kimaua he taimi naʻa ma kiʻi mamaʻo atu ai, ʻi he Sāpate nai ʻe tolu. ʻO mau tauhi mei he ʻaho pē ko ē naʻe fakatali ʻeiki ai ʻe Pātele ʻa Simi. Kamata mei he Sāpate ko ia, ʻaho kotoa, ʻemau lava atu he tuku pē ko ē ʻemau misa, fakahaʻele ʻa e sino ʻo e ʻEiki, ʻo tali ʻe Simi. Tangata mālie, tangata fakaʻofoʻofa hono ʻulungaanga. Naʻe fotu mai meia Simi ʻa e fofonga anga fakatōkilalo. Ka ko e meʻa tēpū ʻa ʻene fiefia ʻi heʻene tali e ʻEiki. Ko ʻeku aʻu atu pē, fai ʻemau lotu, ʻoku ʻi ai pē mo Vai, pea u lau leva ʻa e ʻEiki ʻemau Tamai, kole fakatomala, pea tali ʻeiki ʻa Simi. Pea u lau leva ʻa e lotu ko e Sisoto ʻOfa Malia, ʻoku fakaʻosi ʻaki ʻa ia ko hono fakaʻosi hono tali ʻo pehē, Sangata Malia, ko e faʻē koe ʻa e ʻOtua, ke ke hūfia kimautolu he ʻaho ni, mo e ʻaho foki ʻemau mate. ʻA e malimali ko ē ʻa Simi, talamai ʻe Simi, kuo u maau au, fai mo ʻalu au. Fakaoli ʻene pehē mai kuo u fai mo ʻalu au, kae ala hake hono nima ki he nima ʻo Vai. Kuo u ʻosi ʻilo pē heʻeku sio ko ē kia Simi, kuo fuoloa ʻene maau. Ka mahalo naʻe faingataʻa ke ne tukuange hono mali. Mei ʻaho Sāpate kotoa pē, ko e lea ena ʻa Simi, Lisa, kuo u ʻosi kole ange kia Vai ke mau ō fakataha atu ki he siasi ke muimui ʻa Saione. Ko homau kiʻi mokopuna fakataha ia mo Simi mo Vai, ko hona fuofua mokopuna ia. Ke mau muimui pē ʻia Saione mo e toenga e fanga kiʻi fānau. Meʻapango kuo hola Simi, teʻeki ai ke taunu ʻene fakaʻamu. Faʻiteliha pē ko e vai. Hangē ko hoʻo lave fakakata mai ʻanenai. Kuo ʻalu e siana ē kae liʻaki au. Pea te u tangutu pē au faʻiteliha pe ko fē feituʻu te u ʻalu ki ai. Vai. Ko e ʻofa moʻoni ia kia Simi hoʻo haʻu ʻo fakahoko ʻene fakaʻamu. Ko e fakaʻosi ʻaki pē, ko e kiʻi talanoa fakakata pē. Ko hoku motuʻa naʻa ne kamata ko ē fakahaʻele ʻEkalesia. Pea folau ki honau motu, kau hoko atu au, mo Taniela, mo ʻAkanete. Te u ʻalu atu au he Sāpate kae pehē pē ʻa Simi ia, ʻoku ou ʻofa au kia Trumeni. ʻOsi ʻaho ko ē Sāpate ko ia, Sāpate hono hoko, ʻoku ou ʻofa au kia Trumeni, pea ʻatu ʻa Vai, ko Lisa ena ʻoku haʻu, ke ke ʻofa ki ai ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Katakata pē siana. ʻI he tuʻu ko ē ʻa ʻemau tui ʻa e Siasi Katolika, ʻoku ʻi ai e sākalameta ko e tākailolo fakaʻosi, ʻa ia ko e lolo toputapu ko ia, ʻoku tākai ʻaki e kau faifekau ʻi honau ʻaho fakanofo ki he lakanga pātele. Naʻe tali ai ʻe Simi. Pea naʻe pehē ni. Ko e ʻaho Sāpate, naʻa mau fakahaʻele ʻEkalesia, ʻa ia ko e sino toputapu ia ʻo e ʻEiki, tali ʻe Simi. Pea naʻa ku fakatokangaʻi he ʻaho ko ia, ʻoku lahi ange ʻene kuikui, ʻene mohe. ʻE toki fafangu atu pē ʻa Vai, Simi, ko Lisa. Ko ʻene ongoʻi pē ko hoku hingoa ʻoku ʻāʻā hake. Ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Simi ʻoku tonu ke faingataʻa ia ke ne tali e ʻEiki. He ko e hōsetia tapu, ʻoku kiʻi hangē nai ko e saisi e koini sēniti ʻe 20. Pea ʻoku ma hangē ko ʻema kiʻi hapole mo Vai, he ʻoku ʻikai pē ke, ko ʻene pehē atu pē ko ē ʻa Vai, ko Lisa ke ke tali e ʻEiki. Hūfanga mo e ʻAfio ʻa e ʻEiki, pea mo e potu tapu ni, kuo siʻi ʻosi fakamanga ʻa Simi ke ne tali e ʻEiki. ʻOsi maau atu au mo e hina vai, ʻosi maau ʻa Vai mo e tissue, ke tuku hono fatafata. Tali fiemālie pē Simi, ʻikai ke ʻi ai ha palopalema, ʻikai ke toe inu vai, hangē ko ia naʻa mau faʻa kamata mai ʻaki. ʻA ia ko e Sāpate fakaʻosi eni, pea hiki ʻe Simi he Pulelulu. Naʻa ku haʻu leva ʻo fetuʻutaki kia Pātele. Pātele, ʻoku ou sio kia Simi ʻoku fuʻu holo. Pea lava leva Pātele he Pulelulu, pongipongi Pulelulu, 8 hengihengi, ʻosi tukituki atu ʻa Pātele. ʻA ena meʻa atu ʻa Pātele, fakatali ʻEiki, ʻosi pea ne tākailolo ʻa Simi. Kāingalotu, tokolahi kāinga Katolika eni, ko e ʻuhinga naʻa nau ō ke tāpuaki ʻa Simi. Simi. ʻAlu ā. Moʻoni pē hoʻo loto ʻo hoʻo fakaʻamu ke ke ʻalu. Kuo maau ho hala. Talu e fakahoko e meʻa fakaʻeiki ʻo Simi, ko ʻemau tangata tauhi lolotonga ʻi Gold Coast, Soane Semi. Mau tailiili mo ʻemau kau finemātuʻa, pe te mau fēfē. Kae fakafetaʻi ki he lotu ʻa Simi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa. Faingofua meʻa kātoa. Fiefia Vai, fiefia Lilo, fiefia Christian, fiefia ongo tamaiki fefine. Simi, kuo ke hola, ka naʻa ku pehē pē te tau fononga ki he Kilisimasi. ʻOku ou kole pē, hūfaki mai maʻamautolu, mo e fatongia ko eni kuo ui kimautolu ki ai, ke fakahaʻele ʻa e ʻEukalisitia pe ko e sino toputapu ʻo e ʻEiki kiate kinautolu ʻi he mohenga ʻo e mamahi. Folau ā. ʻOtua ʻofa. ʻI he taimi tatau, ʻoku fakamanatu atu ai pē, ko e tafu kuo maau pē mei he, ʻilonga kuo fiemaʻu ke ʻatā atu pē ki ai. Ka ʻi he taimi tatau kuo tau aʻu mai ki he toe pē houa ʻe taha mo e konga. Toe pē houa ʻe taha mo e konga, pea fai e fakamāʻopoʻopo e ngāue ʻoku tau fai, pea tau ʻoatu ʻo maʻu ha kiʻi mālōlō. Ko ia, ʻoku ou kole atu pē ki he kau punake, ʻo hiva mai pē muʻa e fai e fatongia ʻo e pō ni. Mālō. fakatulou atu mei he ʻōlita ʻo e siasi, ko e kaungātamaki ai e tamai ko eni. Kimuʻa ia, ʻoku ou fakafeʻiloaki atu, ko au, ʻoku hingoa ko Moʻunu Kakala Tauheluhelu. Ko e siʻi taha au ʻi he fānau ʻe toko 10 ʻoku tupu hake ai ʻa Simione. Ko ʻeku manatu melie ki he tuongaʻane, naʻe lau pē ko ʻeku tamai, he ko au ʻa e siʻisiʻi taha ʻi he fānau ʻe 10, fika ʻuluaki ko Simione. Fika 10 ko au. Manatu melie ki he tuongaʻane, ka ko ʻeku tamai, naʻa ne ohi hake au heʻeku tupu hake. Ko e tamai ko eni kiate au, naʻe ohi hake ia he fāmili naʻa ku tupu ai mo ʻeku tamai. ʻO hoko pē ko e lahi taha ʻi he fānau naʻa ku tupu ai. ʻI heʻeku kei taʻu 4, naʻe tō ai e matangi 61 ʻi Vavaʻu. Ko ʻeku taʻu 4 ia. Naʻe leleakiʻi holo au ʻe he tamai ko eni, ʻo unga holo he ʻakau mo fakamalumalu au ʻi he ʻuha mo e afā. He ko au ʻa e siʻisiʻi taha, pea ko au naʻe ʻofa ai e tamai ko eni, koeʻuhi ko ʻeku siʻisiʻi. Naʻe fāʻeleʻi au he 1967, 1957, mate ʻa e tamai ko eni. ʻEma tamai, ka ko e tamai ohi ia ʻa Simeone Poitaha. Mate he 1967, ko ʻeku taʻu 10 ia. Pea ngaohi pē au mo tauhi au ʻe he tamai ko eni, pea ne hoko pē hangē hano ʻofefine. Pea naʻa ku fai pē ʻa e fatongia fakafānau kia Simione. ʻEku taʻu 10, naʻe mate ai ʻema tamai, ka ko e tamai ohi ʻa Simione. Pea hoko ai ʻa e tamai ko eni ke tamai fakakātoa ki he fuʻu fānau ʻe toko 10. Fakafetaʻi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko ʻeku kei ongoʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku tamai. Ko Simione, ko e tokotaha ʻofa. Naʻe ʻikai te ne lau hono tuʻunga, ka naʻe ʻofa pē mei he lalahi ʻo aʻu mai kiate au siʻisiʻi. Ko ia Simi, maʻu e ʻofa lahi kiate koe. ʻOfa mai ʻa Lilo. ʻOfa mai ʻa Sia. ʻOfa mai ʻa Misi mo e fānau ʻa Polito. ʻIkai lava ke nau ʻi heni fakataha ke fakamāvae mo koe Simi. ʻIkai te u lava ke tala hono ngaahi lelei Simi. ʻIkai te u lava ke fakamatala ʻa e kakai kuo nau fakamoʻoni hoʻo ʻofa Simi ʻi he fāmili, ʻi he siasi, kae pehē ki hota kiʻi fonua naʻa te tupu ai. ʻO ʻomi Simi kimautolu ke maʻu e moʻui he fonua ni. Pea ʻikai ngalo ia Simi. Simi. ʻAuē Simi, ʻofa hoʻo ongo tokoua. Te ke ʻeke pē hoʻo ongo tokoua taimi kotoa pē. Te ke ʻeke pē. Te ke ʻeke pē au Simi. ʻIkai ke ngalo koe ia Simi. Te u lele atu pē. Te u lele atu pē Simi. ʻOfa ʻi hoku fatongia. ʻO aʻu ki he pō. Taimi Simi naʻa ke māvae ai. Manatu melie ʻaho Mōnite kuo ʻosi. Ko u faʻa takai atu kia Simi. Naʻa ku talamai ʻoku ʻikai ke kai ʻa Simi ia. Kuo ʻikai ke tosi e kai ʻa Simi. Ko u ʻalu atu he faʻa tangi mai pē ʻa Simi kiate au. Tangi mai he fiemaʻu ke u kai, kai ē mo ē. Fiemaʻu ʻe Simi ke kai mataʻika, ko u ʻalu ʻo kumi mai mataʻika. Fiemaʻu ʻe Simi ke ʻota. ʻIkai ke foʻi. ʻIkai ke foʻi Simi. Haʻu tangi mai. Fiemaʻu ʻe Simi ke kai mafu Simi. Ko u lele ʻo ʻalu mai. ʻAuē Simi. Pea ʻai mai ʻo ʻeke mo ʻeke ke tangi mai. ʻIkai te u fiu Simi. He lele he meʻa ʻoku ke fiemaʻu. ʻAho Mōnite. Tā mai e kiʻi finemotuʻa ko hoku kāinga. Ke u lele ange ʻo ʻomai e meʻi lomu. Mo e meʻi ʻota. Pea u ʻalu atu ʻo ʻomai. Ko u ʻalu atu leva ʻaho Mōnite kia Simi. Ko Vai. ʻOku ne tala atu kia Simi, Simi te ke ʻota. ʻIlo pē Simi. ʻIlo pē Simi ko e meʻa te. Ko e ʻota naʻa ʻalu ange mo ia. Kai pē Simi. ʻA e ʻota ko ia ʻosi. ʻAho Mōnite. Tūsite pē. Pulelulu. Naʻa ku talaange kia Simi, Simi. ʻAho Tuʻapulelulu te u ʻalu ʻo ʻomai ai hoʻo meʻi ika ke ʻai ha ʻota. ʻAho Tūsite, ʻaho Pulelulu pē. Tā mai e tamasiʻi, ʻe mami. Ko Simi ʻana ia kuo siʻi. Ko u lele ki tuʻa. Miniti pē ua e lele ki honau ʻapi. Ko u hū atu pē. Simi, fakamolemole. Fakamolemole ange au. ʻIkai te u foʻi au. ʻO tangi mai Simi. Te u fai pē meʻa kotoa. Ke aʻu ki taimi. Aʻu ki taimi. Uta maʻu ai ai. ʻOfa atu Simi kiate koe. ʻOfa lahi atu. ʻA e tokoua ʻi Tonga mo e tuofefine. Mo e toenga e fāmili. Fakamolemole Simi. Maʻu pē. ʻO fononga ʻofa ange ʻOtua. Ke ne taki ʻo fononga. Lolotonga pē tama vaisi. Ke maʻu mo ia. Hala fua pē ke maʻu mo ia. Lolotonga pē tama vaisi. ʻOfa ange ʻOtua ʻi he fai pē ʻo fafanga. pē ʻetau maʻu ai Simi. ʻOku mau ʻofa lahi atu. Teuteu ai pē Simi ke ke maʻu ʻa e nonga mo e mālōlō, ʻEiki ko Kilisitō. ʻOtua, ʻofa atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻi hono tauhi mai ʻetau maʻunga kelesi ni ʻa e ngaahi ʻilo maʻopoʻopo ʻe nautolu ko eni. Ka ʻoku tuku e faingamālie ko eni, māfana mai ʻetau makai. Tuku muʻa faingamālie. Ke Fai haʻaku kiʻi talanoa manatu mei ai. Pea ko ia ʻe pē, ʻoku ou tuku ange ki he faʻē, kitou, mai, fai haʻo talanoa melie ki he meʻa ʻoku ke lave. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu mei he feituʻu ni, pea pehē ki he potu toputapu ʻoku tau ʻi ai. ʻOfa atu ki he fahu, ʻofa atu ki he faifekau, ʻofa atu ki he ʻulumotuʻa, ʻofa atu kia kimoutolu kotoa pē, ʻa e kāinga, mo e fāmili, pea mo e ngaahi kaungāmeʻa hono kotoa. Ko e meʻa faingataʻa ke u fai ha manatu melie ki he tamai ko ē, ki he husepāniti. Ka ʻoku ou tuʻu pē ʻo toʻa pē hoku loto ke u fai ha kiʻi talanoa nounou pē, koeʻuhi ko e husepāniti ko eni. Ko e ngaahi manatu melie mo e ngaahi tokoni ē kuo mou meaʻi mai pē. Ko e tangata naʻe mafu lahi ʻa hoku husepāniti. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻene mafu lahi ʻoku fuʻu lahi pehē hono mafu. Ka naʻe ʻuhinga ko hono loto ko e tangata naʻe ʻofa lahi. Naʻa ne ʻofa he tokotaha kotokotoa pē naʻe fetaulaki mo ia. Naʻa ne lau ʻa e tokotaha kotoa pē ko hono kaungāmeʻa, ko ʻene fānau. Naʻe ʻikai ke ne lava ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa ʻema fānau mei he fānau kotoa pē naʻa ne feohi mo ia. Fānau ʻa hono fanga tehina, tautehina faʻē. Fānau ʻa hono kāinga, ko ʻene fānau ʻa ʻene faʻē tangata. Fānau kotoa pē naʻa ne lau e fānau kotoa pē ko ʻeku fānau. Ko ʻeku manatu melie lelei ki he tamaioʻeiki ko eni. Mou meʻa mai kimuʻa ki hē, ʻoku lanu pulū pē ʻa e meʻa kotoa. Ko hono kiʻi tā tafaʻaki ko ē ʻoku lanu pulū, ʻa e kiʻi tā atu ko ē ʻoku lanu pulū, ʻa e kiʻi tā ʻoku lanu pulū kātoa pē. Ko hono lanu manako ia. Ko hono ʻuhinga pē, he naʻa ne ako ʻi ʻApifoʻou. Ko e ʻuhinga ʻene ako ʻi ʻApifoʻou, he naʻe tupu hake ʻi he tupuʻi Katolika. Pea naʻa ne lau pē ʻa ʻene tupuʻi Katolika ko hono siasi ia. Pea naʻa ne manako pē he kiʻi lanu ko eni naʻa ne ako ai ʻi ʻApifoʻou. Mei he ʻaho pē ko ē naʻa ne hū ai ki he ako ʻo aʻu ki heʻene pekia. Ko e kiʻi lanu fakaʻofoʻofa pē ia ki ai. Taimi lahi ʻoku ou sio ki hono vala, ʻe vala kehe pē konga ʻi lalo, ka ko hono sote ʻoku lanu pulū kotokotoa pē. Pea u ʻalu ʻo kumi mai hono fanga kiʻi sote ʻi he faʻahinga tupenu ko e microfiber. Ko hono ʻuhinga he ko e hao au ia he vale he haeane. Pea ko ʻeku haeane kotoa pē ʻaʻaku ia ʻe tutu ʻene vala ia ʻoʻona. Ko e meʻa naʻa ku ʻalu ʻo ʻomai ai he kalasi tupe ni ko ia, koeʻuhi ko ʻene fō pē ʻo mātuʻu ange ke ne tui. ʻOsi haeane pē ia ʻi natula. Ko e taimi ko ē ʻoku mau ō ai ki he lotu he Sāpate, te ʻosi ʻene teuteu pea mau ʻalu kotokotoa ʻo tangutu he loto kā, ko e toki taimi ia ʻene ngaahi kā ʻaʻana. ʻOsi ʻita ai pē, sai pē kau leka ka ko au kuo ʻosi ʻita ai pē au ia. ʻIkai ke fie haʻu ngaahi ʻene kā he pongipongi, ka toki ngaahi pē ia ʻene kā he ʻai ke mau ō ki he lotu, pea te mau ō atu mautolu ʻo tōmui he lotu. ʻOku fehiʻa au ia he meʻa ko e tōmui. Saiʻia pē au ke u ʻalu au ki muʻa, pe houa ʻe taha pe ʻe hā hono lōloa, kae kehe pē ke u aʻu pē au ki muʻa ʻo mālōlō lelei pea toki hoko e taimi. Ko Simi, ko e tangata tuli taimi. ʻE toki tuli atu ai pē taimi, hangē ko ē ʻene lele ʻaʻana ē ko ia ʻoku pule he loto hala puleʻanga. Ko ia tokotaha pē ia ʻoku lele ai. Pea toki fai ai ʻene ngaahi kā mahalo ʻosi hafu houa. Ko hono kiʻi foʻi sote ko ē lanu pulū ko ē ʻoku tui pea mau ō ki he lotu. Te mau ō atu mautolu ia, ʻosi lolo ʻataʻatā e ongo nima lōua ia. Ko e sote foʻou ē naʻe kumi, ʻoku ʻikai mahuʻingaʻia ia he maʻa ko hono sote. ʻOku ʻikai ke tokanga ia ki heʻene ʻuli, tokanga pē ia ki heʻene fiemaʻu. Pea ko ʻemau ʻalu atu ko ia, mate au hoku mā. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻeku mate ko hoku mā, ko e hā, ka ko ʻeku mate hoku mā he ʻoku sio mai e kakai ia kuo u lipstick atu au. Ka ʻalu atu ʻeku hoa ʻaʻaku, ʻoku ʻosi lolo lolo e ongo nima ē. ʻIkai ke tokanga ia ki ai. ʻIkai ke tokanga ia ha pē mā taha ʻoku ʻuli hono sote. Tokanga pē ia ki heʻene talanoa pē ʻaʻana pea tokanga pē ia ʻalu pē ia ʻo fai ʻene faʻiteliha. Mau foki mai ki ʻapi ko ē pea siana fakamā ko ē. Talamai ia, ko e hā? Sio hifo ko ho vala ko ē naʻe toki kumi mai pē ho sote ʻaneafi. Ke ʻalu ko ia ʻo fakaloloʻi kā he ʻaho ni. Ko ʻene ʻosi pē ko ena kuo lī ia ki he veve. Talamai ʻe Simi, ko e meʻa ia ʻe tuʻumālie ʻa e lī he veve. ʻAlu pē koe ʻo fō he te u toe tui pē ia ʻe au. He ʻoku sai pē ia. Fāmili, ko e ʻulungaanga ia e tangata ko eni. ʻIkai ke tokanga ia ki ha meʻa. ʻIkai ke ne fakamahuʻingaʻi ʻe ia ha meʻa. Meʻa kotokotoa pē ia ʻoku sai pē ia ki ai. Fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa ia. Taimi ʻe niʻihi ʻoku faʻa ʻita au ia he fānau, faʻa ʻita au he fanga mokopuna, laulau tēvolo. Kae pehē mai ʻa Kao, tuku hoʻo ʻita he ko hota fuofua mokopuna ia. Te u ʻofa taha pē au kātoa he fanga mokopuna ʻi he kiʻi tokotaha ko eni ko Saione. Kou pehē atu, meʻa fakaʻulia ia ko koe. ʻOku filifili hoʻo ʻofa. Ko ʻene hiki pē mai ʻa Saione, ʻo hiki ia kia ʻElenoa. Ko e kiʻi taʻahine ia ʻa homa foha lahi. Pea laulau ʻElenoa ai pē ia he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Ko ʻene ʻalu ange pē ko ē tamaiki ko ē hoku fanga mokopuna, ʻoku saiʻia pē ia ke ʻuma kia nautolu, kae ʻeke pē ʻa Saione ia he taimi kotoa pē. Ko fē ʻa Saione? Ko fē ʻa Saione? Ko e tangata naʻe ʻofa pē ia mei he lahi ʻo aʻu ki he siʻisiʻi ʻo ʻema fanga mokopuna. Uike ua kuo ʻosi, fāʻeleʻi mai homa mokopuna siʻisiʻi taha. Pea fakahingoa leva ko Simione Fifitaʻila. Ko e pehē atu pē ki ai, Sim, ko e melie kuo fāʻele, ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku fakahingoa ʻe Pāsili ko Simione Fifitaʻila Poitaha. ʻOiauē ʻene fiefia. Fiefia ka ko ha fiefia. Talamai ʻe ia, ʻe aʻu mai ʻafē ʻa Simione Fifitaʻila ke u sio ki ai. Ke u ʻuma pē ki ai pea u toki ʻalu. Kuo u loi ange au, ko eni ʻoku lele mai. ʻUhi he naʻa ku ʻilo ʻikai ke kei faʻa tatali. Fāmili, ʻi he ʻaho ʻe pō ni ia, mo ʻeku talanoa ki hono ʻulungaanga, ko e tangata ʻofa. Tangata naʻe anga fakatōkilalo. Tangata naʻe, mahalo pē ko ʻeku fakalea naʻe kakato ai ʻa e ngaahi fua ʻo e Laumālie heʻene moʻui. Naʻe ʻikai ke ʻita ia ki ha taha. Siana naʻe loto lelei pē ia. Pea ko e fielau pē ʻofa ia fanga kiʻi tamaiki ia. He naʻe loto lelei pē ia ʻofa he tokotaha kotoa pē ʻo lau pē ko ʻene fānau. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai he pō ko eni. Ki he faifekau, ki he fāmili hono kotoa mo e siasi, mālō lahi ʻaupito hoʻomou lava mai he pō ni ke tau hanga ʻo fakafetaʻi ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko ē. Fakamālō atu ki he tangata faitā, mālō ʻaupito hoʻo tokoni mai. Simione, folau ā. ʻAlu ā ʻo fiemālie, kuo tali ʻe he ʻEiki hoʻo lotu. ʻOku ou tangi pē koeʻuhi ko e mamahi ʻeta māvae. Koeʻuhi kuo ke ʻalu kae tuku mai e fānau mo e fanga mokopuna kiate au. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe he meʻa kotoa pē, kotoa pē, kotoa pē. Folau ā, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu. ʻOfa lahi atu e fānau. ʻOfa lahi atu e fanga mokopuna. Mālō e ngāue lahi. Mau fiefia ai he ngaahi taimi ko eni. Pea neongo fakatupu taʻelata, he kuo lala hota loto fale. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē, ko e tali fiemālie e tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki kuo fai kiate koe. He naʻa ke tatali, mo ke tatali, ki he tali lotu mai ʻa e ʻEiki, ke ke folau ā. Folau ā, tuʻa ʻofa atu kiate koe. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu pē muʻa he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei he potu toputapu ni. Kae ʻatā moʻoku ke fai pē ʻa e kiʻi pōpoaki ʻofa mo e kiʻi manatu melie ki he tamaioʻeiki pe ko e tamai ko eni. He tuʻu ko ē he fāmili ʻoku ou tokangaʻi ʻaki ʻa e tangataʻeiki ko eni. Ka ʻi he houa ko eni, ʻoku ou māfana hoku loto ke tuʻu homou ʻao, ke fakahā ʻa e hounga mo e ʻofa moʻoni ki he tuongaʻane ko eni. Naʻá ku nofo pē ʻo munomuna pē hoku tangutuʻanga, heʻeku manatu melie ki he ngaahi taimi naʻa mau feohi ai. Ka ʻi he meʻa mai ʻa e taki ʻa e Katolika ʻo ne lea he tali ʻeiki ʻa Simione, pea fakamāfana ai ki hoku loto. He ʻoku ʻilo, naʻe tali ʻe Simione hono ʻEiki ke hoko ko hono Fakamoʻui, pea tau sio mata ai he efiafi ko eni. Naʻa ma hiki fonua mai he valu, ko hoku hingoa fakamolemole ko Sela Kailomani Taliaʻuli, ko e hoa ʻo e faifekau ʻoku faʻa longolongoa atu mei heni. Ko ʻema fononga mai eni mei Peefi. Mou manatuʻi ʻoku mamaʻo e haʻu ia mei Peefi ki heni, he ʻalu mei heni ki Tonga. Pea fakahā ange ko ena Simione, ʻoku ma toe ʻi he kolo maua ʻe taha, ʻoku toe houa ʻe 14 ʻe ʻalu ia ki ai. Kae kehe, fakahā ange Simione, ʻoku veiveiua pē hoku loto, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻikai ke fuʻu moʻui lelei e sino pea taha, ke u sio ke fuʻu fakamole ʻa e feinga mai mei Peefi. Ka kuo u mate he ʻofa mai ki heʻema taufana, heʻene tā ange. Ua ki ai, naʻa ma haʻu he taʻu ni, mahalo pē ko Sune, pea ma pehē ke ma aʻu leva ʻo sio ki he tangataʻeiki kuo ʻosi toka, ʻosi tokoto ʻa Simione. Pea ko siʻene lea naʻe fai ki he tangataʻeiki, Faifekau, ka ʻi ai haku ʻaho pea ke haʻu pē muʻa ʻo fai haku lotu. Pea tuʻu ia he loto he tangataʻeiki. Lea ange fane, pea talamai ʻe ia, ʻIkai, pau pē ke ta ō. Pea ko ia ʻoku ou pehē he tangutu, ko e hā kau haʻu lōloa pehē ai, pea u haʻu ʻo tangutu. Ka ʻikai ke tala pōpoaki ʻofa ʻo ʻeku manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. He 83, naʻa ku ʻomai ʻeku ongo mātuʻa ki ʻAositelēlia ni. Talu ʻena ō mai, lahi ange taimi e tangataʻeiki mo Simione. Naʻa talakaua holo pē hangē ko e lea ko ē hoku husepāniti. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi meʻalele, pea ko ʻena talakaua holo ai pē, ʻo aʻu ai pē ki he taimi hūfanga he fakatapu. Haʻu ia mo ʻuliʻi ʻa Simione kia Vai ʻo hoko ai ʻona mali. Kae kehe, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fiefia, koeʻuhi pea fai ʻo, naʻe ʻi ai honau kiʻi potu siasi. ʻOku ou haʻu maʻu pē he taimi kotoa ʻo feohi mo nautolu, ʻoku ake maʻu pē ʻi loto ʻia au ʻeku sio ki he tangataʻeiki. Te manatu pē ki he talanoa ko eni kia Lasalosi. Ko e tangataʻeiki anga fakatōkilalo. Ko e tangataʻeiki ʻofa moʻoni. Taimi ko ē naʻe ʻi ai ʻeku kiʻi foha, naʻe toʻo ʻe he ʻEiki ʻene moʻui hono taʻu 7. Naʻe toki tupu ʻa Pāsili, fānau ʻe ko ē, ʻosi vakavakaʻahina holo pē ʻe Simione hoku kiʻi foha. Pea ko e kau ia he meʻa ʻoku ou loto lahi ke u haʻu ʻo tuʻu, ke u pōpoaki ki hoku kiʻi foha. Ko Simione ena ʻoku ʻalu atu ke hoko atu hoʻomo vakavakaʻahina ʻi Lokiuti. Pea ko ia ʻeku fiefia, he ko ʻeku fakamatala, ko ʻeku manatu ki he tangataʻeiki ko eni, tangataʻeiki ʻofa he fānau. Pea ʻoku ʻikai ke u ofo heʻeku sio ki he fānau homau ʻapi, ki he fānau fanga tuongaʻane, fānau fanga tokoua, ʻenau tangi mamahi he mole tamai ko eni. ʻOku ʻi ai ʻetau lea ʻatautolu ʻoku ongo ange maheni ia he toto moʻoni. Kae kehe, naʻa ku haʻu pē au ʻo fakatokangaʻi e tangataʻeiki ko eni. ʻOku hangē ia ko e talanoa ko ē ʻa e kau toloa mo e meʻa. Ko e kau taʻeʻiloa eni ia. Kae tau mai ā ke tau ʻilo, naʻe fotu ia he tangataʻeiki ko eni ʻa e lotu. Naʻe hā e ʻaonga e lotu, hā e ʻaonga e maʻu e koloa. Ka ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ia. Ko e tangata ia ko eni naʻe ʻofa pē ia he kiʻi taha ko au ki heʻeku kiʻi taʻahine. Ne ui pē ko e kiʻi pilinisesi. Fua holo ʻeku kiʻi tamasiʻi, fua holo ʻeku kiʻi taʻahine, ʻoku ou nofo au ʻo sio. ʻOku ʻata mai ki tuʻa e ʻofa moʻoni. Ko e tangata loto maʻa moʻona Simione. Naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo fakatokangaʻi ha faʻahinga meʻa ʻe taha. He anga e nofo, mo e anga e feohi honau kiʻi siasi. ʻOku ou faʻa haʻu pē ʻo sio, pea u fakatokangaʻi pē ʻe au ʻe siʻi nofo pē ia ʻi mui. ʻOku ʻikai ke malanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano lakanga. Ka ko e meʻa ko ē ki heʻene ʻofa, ko e hā e ʻaonga ʻetau maʻu lakanga, hā e ʻaonga ʻetau maʻu meʻa, ka ʻoku fonu hotau loto he kovi. Ko e tangata ia ko eni naʻe ʻikai ke pehē, ʻikai ke ne lau ʻe ia ia ha kovi, pe te pē sio ki ha meʻa pea lau ai. Kehe ia mo kitautolu, ʻikai ke ʻa Simione ʻo akoʻi kitautolu e moʻui, ko haʻu ʻo tokoto, kae talatalanoa ʻene moʻui ʻi hotau loto. ʻOfa lahi atu Simione, ʻofa lahi atu ki he hingoa ʻeku kiʻi tamasiʻi ko Noa, ko Talanoa. ʻOfa lahi atu kia Talanoa, Talangi, ʻoku ou ʻofa atu, ʻofa atu ki he ongo mātuʻa. Pea pehē foki ʻeku ʻofa atu kia Vai, kia Maʻafani, pehē kia Ongo, mo kimoutolu, mo Unu, mo e fāmili kotoa. ʻIkai ke ngalo tangata ko eni, tupunga pē kakau mai koeʻuhi ko e manatu ʻofa ki he ngaahi tōʻonga fakangalongataʻa. Hangē ko ena naʻa tau fanongo, naʻe ʻosi maʻu pē ngaahi fua ia ʻa Simione, ʻo e fua e laumālie, fua hiva naʻe ʻosi kakato pē ia Simi. Te mau ʻita atu mo lau atu kae malimali pē tangata ia ko eni. Ko ia ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō, mo e ʻofa atu mei hoku kiʻi fāmili. Toki folau ā Simione, ʻofa atu. Kakato atu e polokalama ʻo e pō ni, ʻi he taimi tatau, ko e tefile ʻi tuʻa ʻoku kei faingamālie. ʻOku ou tui, kuo vave e taimi, ko e taimi ni, ko e ʻosi 17 eni mei hono 10, toe pē miniti ʻe 33. Pea tau fai atu ia. Tau hiva pē he himi, Pesitoni, Vafi ʻi he ʻiloaki fakaʻosi eni, kae fakamāʻopoʻopo e ngāue ʻa e faifekau, e tāpuni ʻa e puha, kae ʻosi e taimi maʻu e tāpuni e puha, ʻo toki fai ʻetau lotu tuku e faifekau. Mālō. Kole pē ke fakaʻosi ʻetau feohi he efiafi ni. Fakafeʻao ʻoku fai pea maʻa e tamaioʻeiki ko eni. Fakamolemole ka mou meʻa pē ʻi lalo. Tau hiva mai pē he ngaahi veesi e himi ko eni. Pea tau toki fakaʻosi. 384, 384 ʻo e himi. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva, pe tukuhāusia. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Ka pahi ʻa e loto ʻo fakaʻau ke fiu, ʻi he hake mo hifo, he hiki mo liliu. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe. Veesi fakaʻosi. ʻE, ʻoua ʻe mamafa, ʻe, ʻoua ʻe manakoa he maama taʻemāʻuni mo hono kiʻi koloa. Ta nofo ʻāunofo ʻo kumi ha fonua, he kolo maʻu tuʻunga, he kolo he ʻOtua. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. pē ke lau atu e folofola ko eni, fakaʻosi ʻaki ʻetau fāmili he efiafi ni. Kosipeli hono tohi ʻe Sione, 14 e vahe, pea te u lau atu e ngaahi veesi ko eni. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga, ka ne ʻikai pehē, kuo u tala kiate kimoutolu. He ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻi ai, pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ke mou ʻi ai foki, pea ke mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pea mau ʻilo fēfē ai e hala? Folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki pātele, kae pehē ki he kau faifekau kotoa, kau sētuata, pea mo e siasi. Tapu ki he fahu, kāingaʻeiki ʻo e pekia ʻo Simione, kae pehē foki ki he uitou, pea mo e fānau kotoa. Tapu ki he ʻulumotuʻa, pea ʻoku fakatapu mavahe heni sino kelekele ʻo Simione, ʻoku ne toka ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala kakato e fonua mo e lotu, hangē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai talu mei ʻaneefiafi. Kiʻi faingamālie fakaʻosi ko eni, neongo ʻoku toe pē miniti ʻe 5 pea ʻosi ʻetau taimi, ka ʻoku ou lau pē ko e tāpuaki mo e fiefia, kau fakataha pea mo kimoutolu heni. Ka ʻoku sai pē ke u kiʻi fakahoko atu ai pē au. Ko e kiʻi motuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko ʻAsipeli Taliaʻuli, pea mei Leimātuʻa, Vavaʻu. Ko ʻeku maʻu hoa, ko ʻeku hoa naʻe fai ʻa e manatu melie fakaʻosi ko Sela. Pea ʻoku ma nofo maua ʻi Perth, ʻi Western Australia. Fakahokoʻanga ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻa e taokete ko eni ʻa Simi, ʻoku ma ʻi he feituʻu mau ko Kanāvoni. ʻOku toe houa ʻe 12, 13 e lele meʻalele pea mei Perth ki Kanāvoni. Pea makatuʻunga e feinga mai, hangē ko e lea naʻe fai ʻe hoku hoa, naʻa ma lava mai ki heni, mau fakataha mai ki heni Sune ʻapē pe ko fē. Pea ma lele mai ʻo aʻu kia Simione, pea mo Vai. Pea ko e kau pē ia he lea mo e kole ʻe Simione, ka ʻi ai hano ʻaho, pea u haʻu muʻa ʻo fai haʻane lotu. Pea ko e makatuʻunga ia e mai heni he pō ni, ʻikai ko ha folau naʻe faingofua, fakamālō pē tokoni ʻa Vai mo e fānau, ʻo ma kau fakataha, pea mo kimoutolu he efiafi ni, he fakafeʻao kia Simione he efiafi ni. Pea hangē pē ko e ngaahi manatu melie, ʻoku ʻikai puli e ʻulungaanga ia ʻo e tangata ko eni, pea fofonga malimali, mahino pē hoto tangata he te fakafōtunga. Kapau ʻoku te malimali, ko e koloa lelei ia ʻoku ʻi loto ʻia kita, ʻoku te fakahaaʻi ki tuʻa. Pea kapau ʻoku te fofonga mamahi, tokanga e taha ʻoku te loto mamahi ki ai. Kae kehe, tau fiefia kotoa pē ʻi he efiafi ko eni, ʻi he kau fakataha pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Pea ko e lea pē ia, Simione, muʻomuʻa atu. Ko e hala pē eni ʻoku papa, pea ko hotau founga pē eni. Founga pē eni tau ʻalu ai, kuo pau pē ke tau mate, hangē pē ko e lave atu ʻanenai. Pea ko eni ke muʻomuʻa atu, ko kimautolu eni te mau feinga. Pea moʻoni e lea, ʻave pē ʻa e lelei, kae tuku pē kitautolu ke toe kiʻi fakaleleiʻi siʻi. Koeʻuhi ke tau taau pea mo e ʻapi teuteu pea mo kitautolu. Koeʻuhi kuo ʻosi ʻetau taimi, ka ʻoku toe fakamanatu pē ʻa e veesi naʻe lau, ko e folofola pē ʻa Sīsū, ko e hala ki ʻapi, pe ko e fou ki ʻapi, ko e fou pē ʻia Sīsū Kalaisi. Fou ʻia Sīsū Kalaisi, he ko ia pē ʻa e hala, ko ia ʻa e moʻoni, pea ko ia ʻa e moʻui. Tauange, tokoni mai ʻa e ʻOtua maʻatautolu heʻetau fononga fāmili, pea kaungā Kalisitiane, he taimi ʻoku tuku maʻatautolu, ʻa e mahuʻinga ke tau fakapapauʻi lolotonga ʻoku tau kei maʻu ʻa e moʻui. Lau ko eni e Kosipeli ʻa 1 Sione vahe 3 veesi 11 mo e 12. Pea ko eni ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Ko e tala ia ʻa e folofola. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. ʻOtua Māfimafi, mau tulolo ʻi ho ʻao he houa ko eni, ke fakahaaʻi pē ʻemau fakaʻapaʻapa, pea mo ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. He ko koe naʻe foaki, pea ko koe kuo ke toe toʻo. Ko e hala kuo papa, kuo pau ke fou ai kimautolu, pea mo e māmani ko eni. ʻOku mau lau tāpuaki heʻemau maʻu ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻofa moʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻOku ke mahuʻingaʻia ʻi hoʻo meʻa fakatupu, ka ko kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Mau ʻilo homau mahuʻinga, talamai, he naʻa ke foaki mai hoʻo meʻa pē taha, ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai te ke mamae ke foaki mai hoʻo meʻa pē taha. Pea kapau ko ia, pea ka toe hā atu ha meʻa te ke mamae ke foaki mai maʻamautolu. ʻA e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Lau homau tāpuaki, he foaki naʻa ke fai. Foaki mai ʻa Sīsū Kalaisi ko homau fetongi. Fetongi kimautolu, hoko mai ia ʻo mate, tapu mo ia. Hoko mai ia ʻo pekia, ka mau moʻui kimautolu. ʻIkai ha meʻa pehē ia ʻi māmani, ke fai ʻe mautolu e kovi, ka haʻu ha taha ia ʻo fua ʻemau hia. Ngata pē ʻi he ʻAfiona, ke foaki mai ho ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi ke pekia, ka mau maʻu ʻiate ia e moʻui. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona he efiafi ni, mau kau fakataha he fakamoʻoni. ʻOku foki ʻa e kelekele, pea mo e efu ki he efu, kae foki ʻa e laumālie kiate ia, pea mo e feituʻu naʻe haʻu mei ai ka ko e ʻAfiona. Mau kau he fakamoʻoni, mo ʻemau fakaʻapaʻapa, mo ʻemau fakafeʻao ʻoku fai maʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻOtua Māfimafi. Mau lotu pē ʻo kole, ko kimautolu eni, ʻa e toenga e fononga, uitou, mo e fānau, fakahū e kau māʻulu motuʻa pea mo kimautolu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi he tuku taimi mo mautolu, ke teuteu ʻemau moʻui, ke taau pea mo e nofo ʻi kauvai, pea mo e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu he fakafaingamālie ʻo e ʻapi ko eni, ke mau kau ai he hūfaki mo e hūfia ʻo e efiafi ni. Fakafaingamālie e meʻa kotoa pē. ʻOtua, mau hanga atu ki he ʻAfiona, ʻamanaki eni ke mau tutuku. Ka mau kole pē hoʻo tokoni mo hoʻo maluʻi. Maluʻi kimautolu ʻEiki he fefonongaki. Fakafoki moʻui kimautolu ki homau ngaahi ʻapi maʻu ha mālōlō. ʻAmanaki ki he ʻaho ʻapongipongi mo e teuaki ʻo e fakahekeheka pea mo e malanga ʻo e tamaioʻeiki. Mau manatua atu e tangataʻeiki pātele pea mo e kosipeli ʻaho ʻapongipongi. Pea tuku ke fakafaingamālie ʻe he ʻAfiona e meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he fakahekeheka e folau ʻa e taʻokete ko eni ʻi faʻitoka. ʻOtua Māfimafi, Fakahaaʻi ai pē ʻa e māfimafi, pea mo e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Tuku ke hoko mai ai pē ʻa e Laumālie Lelei ʻa e ʻAfiona, fakapulupulu ʻaki e uitou mo e fāmili, fahu, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē he efiafi ni. ʻI heʻemau foki he efiafi ko eni, mau manatu, hala pē eni pau ke mau fou ai, fou he mate, ka mau maʻu ʻa e moʻui, tuʻunga heʻemau tui atu ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa e ʻofa ʻiate kimautolu ni kotoa pē ʻi he efiafi ni pea ʻo nahili, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito.